طلسم هالنويرة. نكارم تجد البابجم أفين داري تجمجم، نكارم تجد البابجم أفين داري تجمجم، شواج بابي تربجم أو كارم دردا بجميرم، شواج بابي تربجم أو كارم دردا بجميرم. جمر ببينا من في حالي درينا، ريكي جمر ببينا من في حالي درينا، مالي ديني تبخزينا بدنا من تناقو مالي ديني تبخزينا بدنا من تناقو هيرم. سيصل مددل دهلاني تدل جناب دراني، سيصل مددل دهلاني تدل جناب دراني، هركز قندي مدزاني جو اف سيصل البندا، هركز لقندي مدزاني جو اف سيصل ازل البندا، جندا تو قلبم بچندا تسوزت و روجهندا، جندا تو قلبم بچندا تسوزت و روجهندا، شبچو جانی تو نهاتی ازمان دوباره ریزو سلاف جگولو و گلو خناف گهدار هیوی اف ام ری سر پیلا 100.5 تشتيك باش گهداري مرات نامين حتى من لباندا بنده جان دابوها بنده جان دابو ونهاتي والله جان دا تعايلة بله گهدار هیوی اف ام گهدار می هجا و دلال سر پیلا 100.5 امی دست بکوشه خونی رنگ رنگ بکن دست بک ده روش قایل باجار قامشلو در دوراوی هروها هنر خندراون بیانی لبازار باجار قامشلو. خافین هات سیوان و گرمبون هات. خوش بخیر بی. بخیر و سلامت. بهار وقت تمیت ناسین کد ویدا مهانه دیگه کی خوش حتی باران اویجی گل کی خوشه. بوکا جهانی بهار. بهار. و بشتي كي آدار جنيزيك دبه بخير وسلامت إن شاء الله. سر هر کسی كل ما جهدارت کو سر كردال سرانسر جهان بتوایی جشن نوروز مش أنا كتجوار بيروز بكن بريقشة بله جهدار ما إيرو لباجار قامشلو روك و بلایا بلند جگرم بونی 19 یانزم 4 خردبونا با 10 کیلومتر ساعته ده. هروها لعمود جیروک و پلیا بلند جگرم بونه 18 یانزم 4 خردبونا با 9 کیلومتر ساعته ده. هروها لديرك جیروک و پلیا بلند جگرم بونه 19 یانزم 5 خردبونا با 3 کیلومتر ساعته ده. الدربيسية جي روكو بلايا بلند جگرم بونه 18 یانزم 5 خردبونا با 11 کیلومتر ساعته ده. و Wek her dem dawî di li Tirbespiyê îro rok û pileya bilind ji germbûnê 19 ye ya nizm 6 e, xurtbûna ba 10 kîlometr di saetê de. Nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar, firotin 537, kirîn 536. Dubare dolar, firotin 537, kirîn 536. Euro, firotin 568, kirîn 564. Dubare Euro, firotin 568, kirîn 564. Lîra Tirkî, firotin 147, kirîn 144. Dubare lîra Tirkî, firotin 147, kirîn 144. Nirxên zêr, eyar 21, 18, firotin 18900, kirîn 18700. Eyar 18, firotin 15900, kirîn 15700. Belê guhdarê me goşeya me rewşa Siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê her wiha nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo bi dawî bû. Dema ku git li dora xwe digere ti gelek rengê tundiyê li dijî va jinan dibîne. Jinên jê wek ku çîrokên ê ku hatin belavkirin di riya îzgeha Hêvî FM de di riya radyoya Hêvî FM de ku çîrokên xwe digotin çîrokên gelekî bi êş bûn. Bûyerên gelekî bi êş bi war derbas dibû ku civak, malbat, mêr bi tevayî tundî li wa dikirin. Hin ji wana wek bê malbata wa tundî li wa dikir. Hin ji wana zilamê wa hevjînê wana tundî li wa dikir. Hin ji wana civak bi tevayî tundî li wa dikir. Gelek gelek rengê tundiyê hene li devera me, li derdora me belav e. Lê dema ku di hundirê malbatekê ki bibînin her du hevjînê hevdu di hundirê malê dan û stendina wana xweş in bi hev re dibêjin ku tundî li dora me tune ye. Lê mixabin di her malbatekê gelek caran tundî peyda dibe. Em nabêjin bi awayekî giştî lê malên henin gelekî tundîk zor li ser jinê tê peydakirin. Belê ew hin henin dibêjin dema dibê em tundiyê nakin tundiyê bi xwe dikin ji ber jinin henin hîna wek nizanin çi mafê wê yê çi ji hêr derdikeve çi kari bike dinere li kesekî di bi gotinekê nexwe ji hêr re dibêje ê kesê dibê wî de mav ne tundî mav tundî ye lê gelek wek me da xuyanîkirin di wa xelekê xwe de gelek rengê tundiyê henin heye wek dibêje ya gotina heye a lêxistinê heye. Yanî ne tenê dema em bê tundî tê bala me ino xelas unif lêxistin tenê ne a. Belê bi rastî dema ku dibêjî tundî yan unif ev gotin ku tê gotin tê lêxistin û lêxistinek zor ne bi tenê bê lêxistinek adî şeqamek lêxist û meşiya na divê wê şîn û reş bik heta navê wê bibe tundî li dijî jinê. Lê tundî ne wilo ye tundî gelek rengê wê na hene gelekî bi êş hene. Xalên di tundiyê de hene yan jî rengên tê de hene Ku têşîn in û zortir in ta ku ji lêxistina ew lêxistina giran gelekî zortir e. Dem demna yanî awirek tenê ji çavê wa hêja ye yanî ku yek lêxib bi qişata yanî ew awira han hestê yekî dişikîne û wî gelekî aciz dike. Belê bi rastî sîwan rengê tundiyê gelekî belav in lê pirsa me îro di spêdeya hêvî de em îro pirsa me em dixwazin ku bipirsin gelo çima tundî peyda dibe di devera me de? Çi sedem in ku ew tundî bê belavkirin û çê bibe di hundirê van malbatan dijî van keçan, dijî va jinan? Çi sedem hene, çi esbab in û gelo çi çareserî mero kari deyne? Di vir de gelek sedem hene. Di hundirê civaka me de, di hundirê malbatê de, di hundirê kesayeta ê ku ew mirovê ku tundiyê dike. Bilî ku em karin bêjin ku ne bi tenê mêr. tundiyê li jinan dikin. Jin jî hene tundîkê ku li ser jinan dikin ji a mêr zortir e. Em vêna jî venaşirin, em nabêjin ana ku mêr bi me biaxivin, bêjin na û gişî dixin stê mêra de na. Hin jin hene bi rastî tundiyê dikin ji dofê ê mêra ye. Wek ku çîroka dawî ku me belav kiribû ya ku keç ama wê bû hat wêna xwest ji zilamê xwe re wêna tundîk zortir lê kir ku ta roja îro belkî bûye 15 sal zêdî 15 sala jî nehiştî ku kurê xwe bibîne. Di vir de tundiya jinê li ser jinê gelekî zortir e ku di wir de jî mêr devgirtî mabû û nikarîbû çareseriyê ji jina xwe re bibîne, şevjîna xwe re bibîne a ku gunih wêna aniye û kurek jêr çêbûye. Di vir de kêmasî ji aliyê helbet ji aliyê mêr jî heye lê li vir tundiya jinê zortir bû li ser wêna. Rengên dijî hene ku civak bi tevahî tundiyê li wê jinê dike, li wê keçê dike dema ku nahêle mafê xwe bistîne, nahêle danûstandinkê xweş bi kesê derdora xwe re bike, nahêle ku derkeve. Her tijêr dikin eybûn û. Belê ev jî rengek ji rengê tundiyê ye. Yan jî dema ku kesek bê malê û wek bê biçûn û hatinê axaftinê nexweş ji hevjîna xwe re bêje ya ji keça xwe re bêje ya ji xweha xwe re bêje di vir de ne bi tenê rokê aciz bû gotinik got. Na ew acizbûna wîna berdewam e. Bi sala dimîne ku timî me'dî wîna kirî di hundirê malê de, timî axaftinê nexweş dibêje, timî war wek bê şerta mercin gelekî zehmet li wa datîn di hundirê malê de çênabe dengê we derkeve, çênabe hûn herin bêyî ilmê min derkevin cîkî. Hin hin xort li xwehê xwe wilo dikin bi rastî sîwan. Ev jî rengekî ji rengê tundiyê ye. Em nabêjin dema ku em dibê tundî li dijî jinan yanî mêr Tundiyê li hevjîna xwe dike. Ne ev bi tenê, gelek rengê tundiyê di devera me de hene. Gelo çi sedemê vê tundiyê ne di nerîna te de? Her wiha çi çareserî mero kare deyne? Kesê ku bixwaze bersiva mijara me bide kare têkiliyê bi me re bike di rêya hejmara me yê telîfonê de 429 566. Belê, anha bû dema ku şeya me yî pêş birkê yan jî musabeqê. Belê pirsa do heyî pirsik hesan bû gelekî ji ber ku me sê bersiv jî dabû. Pirsa me digot gelo Diktor Nûridîn Zaza di kîjan salê de jiyana xwe ji dest dabû? Belê. Me sê bersiv dabûn. Belê. Me got sala 1987 de, sala 1988 de, sala 1989 de bersiva dirust ew bû jî sala 1988 de. Belê, em spasiya her kesê ku hewl da bersivê pêşkêşî me bike di riya hejmara telîfonê di 429 566 yê ku do hewl dan ku bi me re biaxivin. Her wiha em spasiya wa dikin kesê ku di riya komentekî jî de hewl dan ku bersivê pêşkêşî me bikin. Û ew in Sazvan Hemo Danî Sabah El Xêr Sabah El Nûr توفي في مدينة لوزان سنة 1988 gelekî spas bo bersiva te Sazvan. Her wiha Hêlîn Ebbas dibêje 17 Oktober sala 1988 an de. Gelekî spas Hêlîn. Hêmîn Ebbas dibê sala 1988 de. Sîlva Ehmed sala 1988. Her wiha Mîdya Ehmed 1988. Hêlîn Es'ed û Zîlan Ehmed û Sewsen Ebbas û Fatma Mihemed û Evîn Elî ew jî danîne di bersiva xwe de sala 1988 de. Gelekî spas ji we re kesê ku hewl da ku di riya komentêk jî bersivê pêşkêşî me bike. Belê guhdarê Hêvî FM anakê jî hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me de 429 566. Lê me pirsa xwe yê nû negot a îro. Wî ew jî heye ji bîr kir. Ez li hêviya têkiliya min da ku ez nerîna bibînim wê çi sedemê tundiyê li devera me de û me pirsa xwe ji bîr kir. Pirsa me îro ez dibêjim ê xweş bi. Ne gelkî hesan e lê bereqa. Bere mîro piçkî zehmet bikin. Belê pirsa me dibêje gelo ferhengek biçûk hebû bi navê Nûbuhara Biçûkan kê çêkirî yan jî kê nivîsandiye ev ferheng. Ferhenga. Nûbuhara Biçûkan kê nîvisandî yan jî kê çêkirî hûn dikarin di rêya hejmara me 429 566 têkiliyê bi me re bikin. Wan ha têkiliya me niyekemîn in bêjin siba te bi xêr be. Me jî got sibaha we bi xêr. Oy me jî got sibaha te bi xêr be. Baş in gelekî spas. Çawa yî baş e? Ma qeyt lê we me naşewtê law. Çima? Law hemû min behsa me dikin. Çima me çi behsa te kiriye? Erê. Na min ne got giş ha. Hûn ya xwe bi seriya me dixin lawê. Na na min ne got giş. Wa. Min got bavê Fehed ne di nav de. Eywa. Hûn ê guş gunê bika hûn ê çilo bin lawê. Na. Silav û rêz bavê Fehed. Bavê Fehed ti car tundiyê li kesî nake. Ya walla Xwedê zanî. Ne ez zanim jî. Xwedê zanî çi dibe yanî di raya min de û behsa lêxistina jina kir û hal û Belê. Ez vê lêxistina jina yanî ti zilamtiya wê nabîn û ez îhtîrama min zilama hemû re û ji pîreka re jî hemû re ez ti ez tiştkî wilo tiştkî wilo baş di lêxistina pîrekê de nabînim yanî weke çilo em ê wilo piçikî ser lêxistinê sekinin. Belê. Weke dibê lêxistina zilam lêxistina pîrekê nabê zilam ji te re nabê mêranî zilam re û di malê de ti halo bê. Ez qurbana bavê wî me ê ku li derve Li derve eşdehayî bê û li derve mêr bê mesela li derve zilam bê ne li hundir û li hundir û her kes mêr e. Li hundir û her kes karê mesela xwe bimeşênê li hundir û her kes karê diktarî û diktarî diktatorêkî ji xwe re bimeşênê li malê de. Her kes her kes karê hemû tiştî bikê. Bes em ez qurbanayî me her li derve wa saheya û her li derve û mêraniya û zilamtiya xwe li bimeşîne. Yanî gelek cara ez ê min bi xwe ku hinek meselen ya pîrekê xwe dixeyidin bele sebeb bi rastî ez ne pê re me û ez çima derna jî ku hinek firetê xwe dixeyidin ew bi keça xwe dixeyidin ew bi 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 diya xwe dixeyidin ew bi xwe xwe dixeyidin bi rastî ev gire ê min bê yanî heşê hazira ev ê min yanî tişkî xelet nebêjim ev nabê zilamtî yanî got bê ez ti zilamtiya wilo nabînim. Ji ber wellahî zilam min hene meselen eyşê xwe bi tiştê malê wella diqê gelek caran gotiye ji we re. Eyşê xwe bi tiştê malê tê şêrin û serê xwe pê tê şêrin ka te çi anî û te çi xwar û ka te çi kirî û bi çi qasî wirde wirde kuşa halo ma filan tişt halo bi çi qasî bû ma filan heqas bi çi qasî bû te da ma filan qas bi çi qasî te danî te da te anî. Ya sêdê zê tişkî besî ji te re bêjim ez nizanim kîlo eysota bi çi qasî ya. Belê. Ez nizanim kîloa bacana Ew tu te hevjîna xwe li ser reheta wê nadihêli û tu dihêli ku ew. Tiştê ne şixulê min bê ne şixulê min e ya xwe min tiştê ne şixulê min bê ne şixulê min e. Yanî weke dibê ez nizanim kîloa kîloa va. Îsota. Lihana bi çi qasî ye. Lihane. Ez nizanim kîloa xwê bi çi qasî ye. Ez tiştê xwe yanî gama ga tiştin hene li derve wê lazim bin. Tişt min dikaribê ji me re bêne ez ê bê erê erê heke hebê ez ê bên nebîn ev jî. Gereka tiştê hûro zilam tiştê tiştê malê ê pî tiştê malê ê malê tiştê pîreka ê pîreka ye û tiştê zilam ê zilama ye. Belê bavê Fehed nerîna te di çi sedemê tundiyê ne? Çi esbab in heta ku tundî li ser jinê çêdibe? Ev tesîra berê hê dimînê meselen berê di di ehdê berê de ku ê ku pîreka xwe de bixeydê û pîreka xwe de û meselen Yanî weke dibê zilamtiya wî xuya dikê yanî weke dibê inu em zilam in, em li derve zilam in, lazim e em li malê jî zilam bin û pîrekê xwe yanî ev tişkî xelet e, tişkî wilo nezanî ye, tişkî wilo ne kiçike yanî ji bin ha tu çike li îslama tu li ez şerîetê ez ê bêm tu li şerîetê meyzênê bi rastî yanî çi jin û çi pîrek wek hev e yanî ew jî rih e û ew jî însan e û ew jî beşer e û ew jî yanî çiqas ez xwe beş zilam ez xwe beşer bihesibênim Ew jî pîrek e. Ew jî hez heyata xwe dikîn. Belê. Belê. Heyatek hebê ew jî hez heyata xwe dikî. Ne wela ez rabim xwe ser serê pîrekê re û ser serê xwe xwe re ya ser serê pîreka xwe re ser serê diya xwe re ser serê diya xwe re keçika xwe re ez xwe bibînim yanî zilmiya di malê de. Tu dibêje edatê berê, teqalîdê berê tiştê ku berê ji bav û kala hatine gihiştine destê wanan. Weke ku me hez kirî meselen, weke ku çî em negihane wî wextî. Belê. Û tu dî em jî ne mezin wilo gelekî em negihane wî wextî lê tiştê weke ku me bihîst. Belê em hinkî belkî em giha hinkî meselen lê tiştê ku em gihanê yanî weke dibê berê û niha ne wek hev bû yanî. Pîrekê nikarîbû xwe di destê zilam de biherkênê. Ha niha dîsa li mintiqa na delva dewlê ya. Belê. Li mintiqa na elwa dewlê ez nabê kîja mintiqa ez bi nav nakim. Dîsa li mintiqa na hene wilo na ku dibê divê zilam. Pîrek xwe neherikîne destê zilam de. Wela ne wilo ye. Nerîna te çi çareserî ne Em nabê ber pîrek zilmê jî li me bikî. Belê bavê Ferhad çi çareserî tê danîn, çi hilûl divê heta ku ev tundî bi dawî bibe? Zanê çawa? Belê. Çareseriya wê nakî. Hinek wilo zane dibin. Ku şîreta li wa bikin. Lê ka ku biya şîreta bê kirin meselen. Belê. Şîretê ku bêjin ku biya wa bê kirin. Hineka zane bin meselen feman yanî ku dibê xwendin di tiştî de lazim e yanî xwe ew tiştî Belê. yanî heqîqeten. Divê zilam ji ba xwe bifikirê. Ji ba xwe bifikirê ev dinya ev dinya ne ew dinya berê ya alem xwe hesaya û Xwedê kir ew însanê berê çûn. Însanê berê çûn rehma Xwedê li wa bê çûn. Ew ê ku zilmî li pîreka xwe dikirin û pîreka xwe wilo çavşikandî dikirin û dikine du jin û sê jin û çar jin û pîrekê newêra bû deykê. Bi her ya dî newêra bû deykê hewî dihatî ser ya dîtinê newêra bû deykê. Ev tiştê hat çûwa. Alem xwe hesaya, alem fêm dike, alem ku dibê te bi Xwedê vaya yanî ne ku belkî hesamî jî dike û bir hesamî jî bike hesamî jî neke meselen. Yanî vaya ji berê de yanî sala ku min anî, zistana ku min anî Min destûrayê daye mal kirî destê min got tu ava dikê, tu xira dikê, tu tavêjî, tu dirjênê, tu çilo dikê? Tu ez bi xwe eyşê xwe eyşê xwe ne ji va tişta fêm dikim ez ez her mêvan im. Yanî Saeta te xweş. Ez xwe mêvan dihesibênim rast. Saeta te xweş Ya te xweştir ya xweştir her Belê gelekî spas bo vê nerîna te. Belê gelekî spas. Silav ji we re jî. Silav û rêz ji te re. Silavê me ji guhdara re ê ku niha biştexilin û ê ku wê ku neştexilin jî. Gelekî spas. Te pêşbirk nas kir? Te pêşbirk nas kir? Na wellahî. Na? Na. Belê gelekî spas bavê Fehed ji bo beşdarbûna te û nerîna te. Gelekî spas ji bo vê nerîna xweş ya ku te ji me re pêşkêş kir. Bi rastî wek bavê Fehed da xuyanî kirin sîwan ku dema ku tu mafê jinê bidê yê te qedrê wê na bigire di hundirê malê de helbet ew ê tiştê xweş pêşkêşî te bike. Sedem gotin ku sedemê tundiyê ew e ji ber ku rawişt û tîtalê kevin yan adatê kevin Û ew ramanê kevin ji nifşekî digiya nifşekî ku dema ku gitmêr bi ti zilam di hundirê malê de divê ti çavsoriyê pêşkêşî hevjîna xwe bike, ti bihêle ku tirs dilê wê nadihebe ku hesaba ji te bike. Her wiha keçê te di hundirê malê de. Di vir de ev ramanê kevin ê ku ji nifşekî digiya nifşekî edîkar bûn ku tundiyê li dijî jinê bi kar bînin. Her wiha çareseriya ku bavê Fehed da pêşkêşkirin ji me re ku divê We'î zêde bibe li cem va jina, nas bikin bê mafê wa çi ye, nas bikin bê erkê wa çi ye, di vir de hewl bidin ku tiştekî baş bikin di hundirê civakê de, helbet ê ew tundî bi dawî bibe li cem wanan. Belê dubare pirsa pêşbirka me dibêje Ferhenga Nûbihara Biçûkan kê çêkiriye? Kesê ku bersiv nas kir hûn dikarin têkiliyê me re bikin ser jimara me 429 566. Çavê te reşin lê gidiye reşek tarî Bejna te zirave dirêja ji bejna çinarê Çavê te reşin lê gidiye reşek tarî Bejna te zirave dirêja Ji bejna çinarê Te ez helandim şêrînê Te ez helandim hevalê Were kubarê Te ez helandim şêrînê Te ez helandim hevalê Were kubarê. Çiqas geriyam li nav gulay ne dij rengê te. Çiqas geriyam li dunyayê ne dij hesna te. Çiqas geriyam li nav gulay ne dij rengê te. Tez helandim şêrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Tez helandim şêrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Seyran xweş ey li ber çeman nav gul û baxa. Dunya xweş ey goxem nebe ji ber êş û jana. Seyran xweş ey li ber çeman nav gul û baxa. Dunya xweş ey goxem nebe ji ber êş û jana. Tez helandim şêrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Tez helandim şêrînê, tez helandim hevalê, were kubarê. Dubare rêz û silav gul û xunav ji hemû guhdarên Hêvî FM re guhdarê hêja û delal belê guhdarê me mijara me û pêşbirka me bi were berdewam e ta dawiya xeleka spêdeya Hêvî FM û anha têkilî ki bi me re ye ser 429 566 Siba te bi xêr be. Siba te bi xêr. Siba te jî bi xêr. Çayî kaçiya? Baş im spas, çawî cîhana delal? Baş xuda bi çay. Baş im spas, rewşa te çawa ye? Wela baş e. Belê kerem bik cîhan te bersiv nas kiriye? A. Çi kî ye? Ê gi. Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Yê ku kitêba Mam û Zîn çêkirî. Ê ku kitêba Mam û Zîn? A. Pirtûka Mam û Zîn ya çîroka Mam û Zîn e? Çîrok bû ne? A. Çîrokek xweş bû. Tu nas dikî çîrokê? A. Wel her bijî ji te re cîhana delal. Gelekî spas ji bo têkiliya te dimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM ser jimara telîfonê 429 566 Hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin tevlî pêşbirka me bibin ya ku pirsa wêna dibêje Ferhenga Nûbuhara Biçûkan gelo kê nivîsandî yan jî kê çêkiriye? Hûn dikarin ser hejmara telîfonê 429 566 tevlî me bibin û bersivê pêşkêşî me bikin. Her wiha tevlî mijara spêdeya Hêvî FM bibin û her du pirsê sereke ku di mijara me de ew e gelo çi sedem in ku tundî li dijî jinan çêdibe di devera me de her wiha çi çareserî jê re tê danîn gor nerîna te. Belê anha têkilîk dib mereyim bêjin ne siba te bi xêr be? Sibaha we bi xêr. Sibaha te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in spas çayî bavê rêzan. Wellahî elhemdulillah hema hûn baş bin em baş in. Baş in sax bi Rabbî. Wey sax bê. Ji bo mijara we. Belê kerem bik. Wey keremekallah wey sax bê. Wey spas ji te re. Xwedê tundî ser jinê ji berê ve heye. Ji kevin de ye. Filan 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 tundî gelek e yanî hema ya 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 kêm gotina. Gotin dibê cana dibê dewsa xencera rehet dibê, dewsa kêra rehet dibê, dewsa îştixaliya gotina rehet nabê yanî. Ev ya kêm e jê û pê ve gelek bi rastî jin guneh e yanî. Ji berê ve ji wext benat ve wextê hê cahiliyê ve heta weke îro tundî ser jinê heye û jin me çend qisat jî me diriya qenata wey kerîm ve me gelek hez kirin em gelekî gelekî em esirîn bi rastî ji wa ji wa çîrokî nexweş wextê dibêje me em ne însan in yanî. Bi rastî esbabê wê na te got esbabê wê esbabê wê na mujtemeyê me mujtemekî zikûrî ye mixabin yanî yanî weke inu pîrek Xwedê Teala ew xiliqandiye bes hema ji kêfa malê re û hema ji tebix û nefix û bes yanî tu hurriyet û tu lezetê ji divê neştexilê divê tiştekî nekê sem'en we ta'a û ya di dûa yanî ewa cihê yanî cihê ar û gotênê ser malbata we ke inu jin tenê ye ke inu xort û zilam ne cihê ar in mixabin yanî yanî tu dibêjî mesûlî muşterek e hebê çilo yanî ar pîrek heşa tênê zilam jî bi derece û ew jî yanî ew jî ar tênê ser ser malbata û ser civakê û ser çikê. Ya dua yanî ino ji berê ve esbabê wê ji berê ve yanî heta feqîrê mesela neçû medresê ji berê ve ino zilam bi qeweta yanî xelet fêhm kirine mixabin errîcalu qewamûne ale nîsaî ma nexwe qewamûne ale nîsaî mana wê na ino hema zilam divê 24 saeta darê zilam ser ser pîrekê bê di mefahîmê misilmantiyê de jî heta me gelek cara Me xelet fêm kiriye. Dibêjin şehadeta di pîreka bi zilamekî ya. Ne mana wê na inu ev îhane ye ji pîrekê re. Pîrek carna jê meşaxilê wê heye, terbiyeta zaroka heye, gelek heye. Tu dimeyzênî ev ev çi ev tişt û miştê hal û sehî anîn ke bi kar anîn heme dijî mafê pîrekê. Mixabin yanî. Bi rastî ev yanî pîrek em dimeyzênin bê pîrek heye çi astê. Pîrek bûa reîs wuzera, bûa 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 reîs yanî reîsê dewlete meselen bûne wuzera gelek tişt pêşkêş kirine, tiştine baş, bûne teyar heta di di teyar ewa dihokê kurd bû, pîrek bû di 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 Brîtanya de serkeftî ewil yek anî di teyara medenî de. Yanî em em bi rastî em bêjin pîrek mezlûm e û û lazim e hilûlên jê re werin danîn. Belê bavê Rêzan te got ku tiştê şaş ku hatine ji ol nasîn ku tiştên hatine di ol de belkî piştgirtiya jina dike lê me bi awayekî şaş me standiye û me bi awayekî şaş fêm kiriye em dikin ku bibe tundî li dijî va jinan. Gelo çareserî çi ye ku merov bi rastî van xalê hanê rast fêm bike? Bi rastî berê berî ez vêne ez ez bêjim hedreta we û ya guhdar yanî vey ez bêjim bi rastî pîrekin cê te dimeyzênê ma ne ji mafê wê ye qibûl û îcab mesela zewacê ku bi qemçika wê bigirin bibin û nedîtî û tê bêjî ya heta weke îro jî yanî mesela heyrandina Kur'an li keç'amî heta weke îro mewcûd e me û mistewa wan e belkî dûr e belkî keçik însan e yanî ew jî Aqil e, vekî ne tebiqê ser hev di meyzênê wê ne cibarî wê herê kuremê way xelas yanî ev ne. Bi rastî hilûl dizanê mamosta. Hilûl divê qewanîn ne sarim êm ez dibêjim qewanîn û û yanî muahid û ilm dibêjî divê divê mekatibin hebin qewanînin hebin sarim ser mesela Ser yanî tund ciyayê nayan. Ê ew qawanînê çilo bê nivîsandin bavê Rêzan? Çawa? Ê ew qawanîn ev yasayê hanê ku tu dibêjê çawa peyda bibin? Peyda bibin di bera ya civakî bê ya dewlet çê bikin yanî. Di medresa de were bikaranîn, di camiata de were bikaranîn. Divê tewcîhat heta di malbata de sazî çê bibin, komîne çê bibin. Bi rastî ev ne muhim e yanî. Yanî civatin çê bibin, semîner çê bibin. Tişt û çê bibin pîrek ev yanî dawa mafê pîrekê bikin el mer'a nisful mujtema yanî divê bikarin bê herê bixwînî divê herê bibe musîqar bibê Ayşeşan yanî tehda hate ser bû bû sembolek ji aliyê fen ve Gulbihar wilo êdî wilo yanî wana dua wexta de çima şexsiya wa qewîn bû Dua wextê ku tundî ke ne mesele dihate ser pîrekê wana çûn strandin yanî û heta weke îro navê wana bi weke tu bi hibra zêr tê nîşandin yanî. A em dêjin bi derecel ûla pîrek divê mafê xwe pêk werînî dîfaa heqê xwe bikî ne mena wê temadî bike ha îca. Belê. Yanî divê hidûd ji tişta re hene. Însan xelet bike cahil bê heşa wa Yanî ku cahil bê bêje wela xelas ino xelas mafê pîrekê pîrekê ra bê tadê li malbatê bike û zilam bike û serê xwe hişk bike û bê halo hiqûqê pîrekê ku xwe jê xilas bike ne mana wê ne ku herê tadê li zilam bike û li pîrekê jî bike. Mixabin yanî weke we got yanî we kerem kir yanî pîrekê jî mixabin tadê li pîrekê dike. Belê. Yek îro îro bûka sibehê bê xesû wê tadê li wê pîrekê bike. Yala rûniştiya întîqama xelas ji bo wî nifsiyayê bişkînê. Wê wê tadîlê kê wê bijî halo bike yala ka ez rûniştî qehweyê ji min re werîne yala here vê dera hana dihêlî mixabin zilam divê dîfaa pîreka xwe bike ew ji kerameta wî cizek jê ye yanî Belê. bi rastî zilamê ku bikêrî pîreka xwe newê dîfaa pîreka xwe newê bera nezewicî û bera heyf û mixabin ku wilo çi bike yanî dê wallah yanî elcennetu tehte aqdam el-ummahat divê pîrek waî bê û xesûa wê weke diya wê niha gelek cara niha bûka me dibêje Xesûa xwe dibê yadê. Belê. Yanî ew diya dua ye yanî. Belê. Divê bêje yadê. Divê bes wextê zilam nikaribê dîfaa pîreka xwe jî bike bi rastî ev jî çareserî ji wî re jî divê ew jî nexweş e. Belê gelekî spas bo vê nerîna te yî xweş bavê Rêzan. Belê gelekî spas nerîna te cihê rêzgirtinê yî. Gelekî spas. Belê û bersiva pêşbirkê bavê Rêzan te nas kir? Xwedê bera Ehmedê Xanî be. Ehmedê Xanê. Gelekî spas. Gelekî spas bavê Rêzan ji bo beşdarbûna te û ji bo nerîna te tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me bi rastî sêwan wek bavê Rêzan xela ku anî ser ziman ku dema ku tiştin di olê de heyî merov bi awayekî şaş fêm dike ev dibe. Belê helbet tiştin xalin hatine gotin Em radjênê û li wek bê bi tîpê wêna, herfiyên em radjênê û bi kar tînin bi awayekî şaş li cem e, em dibêjin ol wilo gotiye, ol gotiye jin cihê wê ê di dua ye, ol gotiye nerîna wek bê wek dibê dibê ev jî tundî ye ku nerîna dijin dijina bi nerîna zilamkî ye. Di vir de gelek xal hatin û gotin li ser ez ne wek ke wek bê îfte ez ê rabim bikim. Bes xalên li ser xwendin û ku dibêjin ji ber ku jin timî mijûl e bi zaroka, bi malê, bi gelek tişta mijûl dibe, hemû tiştî û bi hev re çareseriyê jêr datîne û bi hev re dimeşîne. Ji bo wilo belkî neyê bîra wê na, piçkî ji bîr bike fe a din ê alîkariya wê bike. Nabêje ku her du jin bi yekê ne, bêje alîkariya wê bike. Ne ku rola wêna bi yekcarî qut dike ya dibêje bi nîv kesî ye. Ne wilo ye ev bi awayekî şaş hatiye fêm kirin. Her wiha dibê Er-rîcal qewamûne ale nîsa. Di vir de ne yanî tê har û bê divê li hevjîna xwe xwe divê tadê lê bike divê tiştegaliyê jêr bike ji ber ku gehê te bi hêz e hêza te ji awê bêhtir e. Na qewamûn ku tiştê jêr hewcedar e tê jêr alîkariya wêna bike. Tê jêr peyda bike, tê aliyê wêna kêleka wê tê bisekine, tê qewam bi li ser yan jî wek bê wateya ku tê wek piştgirtî bê jêr e. Ne tê ra bi tedalê bike. Di vir de çênabe bi awayekî şaş van xala fêm bikin ji ber ku ev ji bo mafê jinê hatine nivîsandin, ji bo mafê jinê hatî pêşkêşkirin ji me re. Lê mixabin gelek xalên di olê de hene me şaş fêm kiriye em dibêjin em dikin piştgirtî jî ji xwe re. Yanî em karin bêjin ew xalên ku şaş hatine fêmkirin gelek tedarî li jinê kiriye. Belê em pêvîn ku bi awayekî şaş neyên fêmkirin. Her wiha çareseriya ku bavê Rêzan hewl da ku pêşkêşî. pêşkêşî me bike gotin ku ku yaseyên dijwar bên danîn ji van zilamê ku tundiyê dikin. Helbet ne bi tenê mêr tundiyê dikin jin jî hene kesê ku tundiyê li van jinên di bikin yan jî li keçan bikin divê yasayên qewîn û bihêz bên danîn li ser wana. Bi tirs biçekî zanibin ku ev yasa wê bi mafê wa dibê bikaranîn ta ku karibin Belê wextê ku bi ra ceza bibin yek di du bi awayekî rast û bi awayekî giştî bi şekil am û li pêşiya gişa ceza bibin helbet ê metirsî têkeve dilê ê ku hewl bide ku carekî tundiyê li vê jinê bike. Belê guhdarê Hêvî FM û jî dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me 429 566 nêrînê xwe pêşkêşî me bikin. Wan ha têkiliyê ki bi me re ye siba te bi xêr. Siba te bi xêr. Ser çava ehl û sehla. Hûn baş in? Baş in spas çawa mamoste? Silav Rabbî xweş te razî be. Bavê Şivan bo rê. Ser çava bavê Şivan. Belê kerem bike. Ji bo mijarê. Belê. Jin gelek hevalê we dibe pîrek ez aciz dibim gelkî. Diza çima? Ê mûlo em nizanim bê çi. Belê. Jin ji xwe esas e. Bingeh e. Bingeha jiyanê jin e. Ji destpêka 10,000 sal teb'an. Belê. Wê jiyan afirand. Wê zarok xwedî kir, wê malbat ser hevdû di da û stendina wê giş jin bû, wê zîraet keşifand, wê pir tişt keşifandin. Hemî tişt ew bû. Belê. Lê kê wilo kir? Nerîna min de dîn wilo kir, dînê îslamê. Dîn. Dînê îslamê. Ge ev milet paşxistî hişt û piştî wê enzîme hatin. Enzîmê hatin muteaqib û hatin hatin gişa nefsa ji mesleha wan re bû, ji berjewendiyê wan re bû. Belê bavê Şivan tu çawa dibêjî ku ol hiştî ku wek bêjî yan paş bikeve yan jî rola jinê paş bikeve. Di çi xalê de te dîtî ku ol dihêli ku paş bikeve? Li ba xuya neyê ma va ma dibîne ma tu bala xwe dê te tişt na yanî kî vira yek yê ji xwe re helal bike meselen çar jin nabîne. Ez dibê wala Quranê gotî yaw me fêm kir ana me fêm kir gotî ma wilo gotiyê. Bes. Belê, ana gêt vir de nerîna te bû cuda ne ino ku ol hiştiyê ku te'del jî nêbê. Me şaş fêm kirî ji olê heta ku em te'dê dikin. Na, na, erê xebera te heye, ev jî heye, bes na, na, êm ez wê dikim sebeb. Ez, bes heye, wilo jî heye, wilo jî heye. Erê aneke çima ji Belê, aneke bavê şivan ez naxwazim ke dîfa wek bê rûnêm dîfaa olê bikim ya ez dîfaa nerîna te bikim, em wek di nîqaşekî guftugoyekê bikin ku tu dibêji ol hiştiyê ku te'del jî nêbê bike çar jin. De ka ew ayeta hanê a ku emir kirî ki bike çar jin. Rast ne gotî, gotî bera yek bi û di do sê û çar heger we wekevî di nav de wan çêkir. Wilo dibêjin. Ê wekevî çênabe. Ê îca me zilam çi dike? Silta xwe zikûrî dixwe ji bo mesleha xwe şexsî şexsî nezewatê xwe û xweşiya xwe û îşê xwe gişî bike. Belê. Ma ne wilo ye ma. Belê tu dibêjî ol emir kirî jê re ku bike çar jin. Ê na na ne mesele min e zani çawa yî ma milet çilo kêfê Belê ez dixwazim bes nerîna te fêm bikim bavê Şivan biborî te got ku tu dixistê olê de ola îslamî inu emir kiriye ku te'del jinê bê yek ji wan xala ku bike çar jin. Ya ew yek sehal belkî yekî ji navê yeka yî ma ma şahida bûna jinê Belê lê ez zanim ku ayetek hey dibê welen te'dîlu yanî ku ûn wekheviyê nexin navbera wa de nekin çar jin ûn wekheviyê helbet ûn naxin navbera wa de wek bêje nekin çar jin. Erê ew jî heye rast e. Ê belê di vir de ka çi tehdaya dîn heye? Yaw ne tehda dîn mesela ne mesela me çilo ye miletek çilo yî miletek rabûye cahil e zihniya wî mayî cemidî. Ê belê di vir de nerîna te tê guhertin bû borî bavê Şivan ku me şaş ji olê fêm kiriye ta ku em bi awayekî şaş bi kar tînin ji ber wilo em tundiyê dikin. Dema ku mero olê rastî fêm bike wek ev xala hene gim li ser vê xalê a ku te anî ser ziman gim biaxivin dibê wextê ku hûn bixwazin bikin çar jin gise demek li pêşiya we hebe li cem we hebe hûn karin bikin çar lê mercê sereke bilî ku sedem hebe divê hûn wekheviyê têxinê dema hûn wekheviyê nexênê fe nekin çar jin ême me rahiştiyê nû bikin çar jin em dimeşin em mercê di ji bîr dikin di vir de me şaş fêm kiriye. Zane. Belê. Ew Mêr ji xwe re herifandî, dîn ji xwe re herifandî bo mesleha xwe û berjewendiyê xwe. Belê. Yanî herifandî, guhardî ji xwe re. Vir de dîsa kên dibêjin ku me şaş fêm kiriye û me herifandî heta ku me yanî ol nahêle ku tundî li jinê bibe. Me herifandî heta me kirî tundî li dijî jinê. Erê rast e ev heye ev heye. Bes hinka xwe pê girtî kirî zerîa ki meselen xelas ol wilo gotî wilo gotî bi şaşî fêm dike û bû ket dixe Wî barê xwe giştî davê ser jinê, jinê bêpehr bike, nizam bike, tişt destê wê dinemîne. Ev yanî heye va ya ma. Ma enzîme ne wilo nima. Enzîme dewletê weten erebî giştikî, Şerq el Ewset. Ma ne ew jî nefsa ma ne wê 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 siyasetê dimeşînin ser jinê bala xwe bide wan heyna ser çavê wan girtîn li welata. Memnû jê tişk karî bike seyarakê siwarê. Maf çi ye veya? Tine yanî Belê tu dibê enzîmê hakim, silta zikûrî û enzîmê hakim tundiyê li dijî jinê dike. Wan jî ji xwe re yanî heta ew dîn ji xwe re hinek jê qorcîn jê wek xwe berjewendiya xwe bi kar anîn û vî vî karî dikin vê tundiyê ser jinê dikin heya roja îro û heya ana jî beja ême weke kurd em dibê belkî em ji vê gelka pêşketîtir in. Di raya min li gor Rojhilata Navîn a dibêjim. Baş yanî li gor Rojhilata Navîn miletê kurd dîsa ne xerab ji alî jinê de. Baş e lê guhertinek zêhnî lazim e. Guhertinek zêhnî a zikûrî. Belê. Zêhniya zikûrî perwerde, zanebûn, wekhevî, xwedê ew di nav xwe de vî tiştî bi kar bînin wê kî şoyê sererast bibe yanî. Me negotî wela bera yanî kesî negotî wela bera jin hema ser kêfa xwe her û bê û mala bê xwedî bû bera wilo na ne wilo be. Zanebûn em dibêjin wekhevî, tewafiqî yanî. Belê. Ê ev wekhevî û ev tewafiqê ji kur bê? Wê bê ji mal ji malê tê. Çandinê malê. Ê bû ku ew jin ser awayekî şaş rabûye pêşkêşkirin û bê xwedîkirin. Perwerdeyên mirovî wextê mirov zane be, wextê mal zane be wê wê çêbibe. Mafê wê heye û mafê wî heye û çi mişkil nake her du muşareke bikin bi hemû tiştî, bi hemû qerarata. Ê fêm bike teban. Ev zanebûn jêr divê ve. Ev xwendin jêr divê, perwerde jêr divê, zanebûn jêr divê. Ji malbatê derbas dibe, dibistanê wilo wilo heya bigê hedefa xwe û jin jî Îhtîramî yanî xwe hinek zilamek heyî ne miseqif re bin, feqîr e, amil e. Jinek heyî feqîr e, nexwende ye. Eva jî astengî pêşiya wan çê bibin, divê evana jî di tişna derbas bin hêdî hêdî heya ew jî fêr bibin. Ma ne wilo ye? Pir astengî pir in ha bi rastî. Niha ma wilo rast e ne yek bigihê mafê xwe. Ana tu li Ewropa biner em dibên Ewropa qey mafê wan heyî ne ê jinê. Na tune. Belê. Ez dibêm tune yê me. Tu dibê tune. Çi sedem? Gora min xwendiye ez ter bêjim yanî. Belê. Ew jî ol e. Na na ca ola we rasmalî yê wan. Belê. Hedasa rasmalî, mal we rasmal we terakum rasmal evaya jin kirî sil'e ji xwe re. Sil'eyî yanî çilo ticarî ye wê elmû tezî bikin televîzyona derxin îlana derxin şampokê bola bikin za çi bikin ma bi çi ye be? Ne tundiyê be. Ev jî tundî ye. Dema tu qedrê wê negire, te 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 ji qedrê wê kêm kir. Te ji hebûna jinê te te ew ew îhtîrama wê, ew ew xweşikbûna wê, başbûna wê te giş te kir te kir rasmal ji xwe re ji bo pera. Êm di rayê min di Ewropa yanî ne ne ew elemê wekû fêm dikin wilo. Belê vir te gelek sedemê rengê tundiyê te danî bavê şivan. Te destpêkê te got ol, dûrakê te got na ev awayekî şaş me ol fêm kirî ji ber wilo. Anakê te dibêje ku li Ewropa wekî ban dikin ku mafê jinê gelekî heye tu dibêje ku tune ye bûye re'smalî bûye wek sil'akê ew jin mafê wê nî rastî nagihêjê. Nake em nabê wele wele gotiye ne meş cadê û bira tu li halê xwe bê û bira Belê lê em em hewl didin belê em hewl didin ku ser ê civaka me civaka me kurdî li Rojavayê Kurdistanê em biaxivin rengê tundiyê ku belav dibe çi sedemên wê nane. Çareserî jêr çawa ye anakê? Welleh me ne min got ser wellehî ji malê dest pê dike zanebûn ew hişmendîk xweşik di orta her duha de. Dema însan xwedî demîr û wijdan be, wê mafê mafê xwe jî ê cîranê xwe jî bi xwedî ne ê bes mala xwe, malbata xwe. Wê cîranê xwe ê ê ê di kolanê dimeşe jî wê nas bike. Ser mero dimîne veya. Belê. Ser hişmendiya însan, zanabûna wî wek bi çanda wî a ku perwerde be çi be divê xwe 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 pêş xe. Miletê me divê xwe pêş xe. Ji bo ma jin jî bibe bibe Kêleka mêr û pêşiya mêr, kêleka wê wextê di do hevdu re qewetek bin, tim serkeftin wê a wî welatî wî miletî be. Belê. Ê ez vê zanim. Belê gelekî spas. Ew ana me gavên baş avêtine bi rastî. Wilo em gelekî wilo ser dilê xwe neşewitîne. Ne, belê helbet. Jin serkeftin ji wan re û em eyda wan pîroz dikin. Gelekî spas bavê Şivan. Û em ê wan bikin hemû bikaribin. Gelekî spas bavê Şivan. Ji bo bersiva pêşbirkê. Te nas kir? Min nizanim guhdarî nekir walla ez. Bi pirsa me dibêje qamûs a nûbuhara biçûkan kê nîvisandiye? Ehmedê Xanî aqilê min. Ehmedê Xanî meşdar bin nivîsînên bavê Şivan. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te û têkiliya te. Na bilekis bilekis bavê Şivan dema ku em vê mijarê guftûgo dikin û munaqeşe dikin em dixwazin nerîna bibînin û em guftûgo bikin. Bi te re danûstandinê bikin ta ku bêtir ti nerîna xwe pêşkêşî guhdara bike ku dibêje çi ramanê tey derbarê vê mijarê, her wiha zanyariyê bêtir dema ku ji me re pêşkêş bike em gelekî kêfxweş in bi nerîna te. Gelekî spas, saeta te jî. xweş bavê Şivan tu bimînê di nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê Hêvî FM û dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me de 429 566 derbarî mijara me biaxivin. Belê û anha têkilîk dib me re yê siba te bi xêr. Ba we jî bi xêr. Siba te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Wê tu sax bi rebî çawa yî ca berza? Baş elhemdulillah tu sax be me bêriya we kiriye. Wallah me jî bêriya te kiriye. Doh ez ne ştaxilî bûm. Erê wallah me bêriya dengê te kiribû doh me dengê te nekiribû. E tu sax bi rebî. Gelekî spas. Pirsa we Nûbihara Piçûka a Ehmedê Xanî ye. Belê. Û ji bo mijarê. Belê. Bi Xwedê ge em yanî em bixwazin em çareseriyê ji bo pirsgirêkê xwe bînin em li diyaneta xwe vegerin. Yanî her yek û wiçet nezera xwe biebirînin. Belê helbet belê. Yanî em Pêxember eleyhî selatu weselam em ji xwe re bikin qudwe xelas. Yanî jin û mêr wek hev in. Yanî çawa inu pêxemberek bû Xwedê Teala ew îxtiyar kirî ji bo vê qês dinyayê û alemê ew şexistikî ten îxtiyar bûyî ev mekanet dayê dê wilqa qedrê jinê xwe digirt. Belê. Yanî came Aîşa yanî qala wîna dikir bê çi qeysî kar alî wê di hundirê malê dikir. Ka de bira zilamê me yî kurd ê ereb ê oropî yanî çim bira ka zilamê me xwe bikin wek wî. Ka bira hewşê rêş kin bêl xwe datîn êmek zilamê me alî me racin mesahê cîran mîran me gist bê wî ser jinik raşt mesahê bi Quran. Belê ca berzanî eyn tu dibêjî dema mero li olê xwe vegere dîn vegere ti pirsgirêk tune ne ti tundî tune ye. Na na ti tundî tune ye bilekis dibê rifqen bil qewarîr. Lê geleka ca berzan gelek xal in şaş fêm kirinin û dibêjin olê tehdarî gihiştiye jinê. Na yanî wextê ol dibêje dibê di mîras de di pîrek bi zilamekî. Çima dibê di pîrek bi zilamekî? Ev pîrek zilamê wê behra xwe stendine, wê ew jî behra xwe bistîne. Yanî inu ji bo inu birê wê jî ew jî malekê xwedî bike. Belê. Wextê şehdebûna di pîreka bi zilamekî Ême çilo fesirandinê dibêj eqlê pîrekê kêm kirine. Naa, ana ez li malê ez gelek tişta ji bîra dikim zarok in û mal û dewama min ê ji ber wilo dibê ji bo yek bîni bîra yekê. Di pîrek bi zilamekî. Yanî ez nabînim inu olê tiştik ji pîrekê û yanî ana ser mesela inu Pîrek inu azad be, bira servekirî be, hefir be, foqirik be, bi ême ez wilo ez nabînim. Ev ne azadî ye û ne tundî ye jî. Na, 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 yanî niza çima em li pîreka sergirêdayî, pîreka giçekê muhterem çavekî kêm lê dinere. Bira em herin Şam û Helebê, em herin Tirkî, em herin Urdunê, em herin Filestînê, şehdenin bi pîrek kinare nisî wan me hîna pê nebihîstiye. Belê rast e. Bi Quran firû'in hene ê xwendinê li cîna hîna li cemel Sûrî tune lê dibê ev jin doktora di niza çir pê re yî em dibê ka bise bê yeka çiqa elmoda be em dinarin heylo hîcaba wê û mant wê wê û teamula wê û fikrê wê niza çima ême gidibin bernamic yanî bi seraha lê ez li ber gelek bernamica dibînim ê ser jinê. Belê. Ewel çi dibê dîn, dînê misilmantiyê te'del jinê kiriye. Ê ka bes ji me re bêjin bê çi ayeta de, di çi ahadîsa te'del jinê bûye. Ser mesela mesela te'eddud zewcat. Çima dibê mesna we sulas we rubah ev zilam çav li der li nefterid inu yekê çavê yî danegirtî ev zilam xerîzak pêr heye ji dêvla gidriya heramiyê re ji xwe re elaqetekê veke bira bi helalî veke elaqetek din î şer'î. Belê. Me ne ji bo wilo dibê mesna û sulas ruba. Wextê ji pîrekê re dibê serê xwe girêd û xweşikbûna xwe veşêr, ewel şî ji pîrekê re dibêje. Ji bo ge kes ser neeliqîne, ji bo ge kes jêr meşakila çêneke, jêr resaila ser mobayla wê neşîn û meşakila çêneke, xweşikbûna xwe gişî veşêr û bi Xwedê a xweşik Lew çi qeysî nixumandî bijî wê yanî ehsen xort wê wêna bibe ne hema bi. Ez xwe tazî bikim û vir de wir de. Belê, ca Berzan tu dibêje sedemên tundiyê çi nin ê sereke di civaka me de? Ê wele sedemê tundiyê wek ge min ji ewil digot em dûrî diyaneta xwe ketin wextê. Wek wê bi awayekî şaş me dîn yan ol me fêm kirî tawlo ku tundî dibe. Erê wele wextê ge em dînê xwe sîwa kaçiya çi heleqa hûn vedikin ez dibê em li diyaneta xwe vegerin wextê dibê ez seyîa bil husna hineka tehde li te kir tu bi qenciyê herwa. Yani tişt giş tiştê gi te ji xwe re xwest ji xeynî xwe jî re bixwaz. Wextê xeynî te bi ser ket jê neqeher tu jî bi ser kevi wextê gi ew ji te biqehere tê aciz bibe. Û wil qeskî mero dev navê ji diyaneta xwe mero li diyaneta xwe veger belkî îşallah Xwedê Teala ferecakê li me veke ev qa kuştin û tişt çêbûyî bi navê misilmantiyê bi Xwedê yanî Bi Quran wek kêra li min dikev wextê ge ev alê reş tên hildan û dibê misilmantî ev e na misilmantî ne alik reş e alik spî Belê ye. ca berzan lê çareserî e çi be? Ê wele çareserî wek min got em ji dînê xwe dûr Êrê bi çi ketine. awayî mê karibin fêm bikin ji ola xwe? Bi Xwedê ol wek wadih e lê du du tefsîr ji ayetê re tune ne, du tefsîr ji hedîs re tune ne. Em em dûr ji rastiyê dikin em naxwazin bi rastiyê meşîn yanî hinek tişta xera kin ji bo mesleha xwe. Belê. Û saeta we xweş re Gelekî spas. Gelekî spas Caberzan. Ser çava Caberzan tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Bi rastî wek Caberzan got ku gelek şaş fêmkirin li ol dema ku li ol vegerin xwe nêzîkî wê bikin û xalên tê de ê ku li ser jinê hatiye gotin bi awayekî berfir xweşik û durust şirûvekirina wê nas bikin wê tundî gelekî kêm bana. Belê ev nirîna Sisiyayê belkî ku dibêje ku me bi awayekî şaş olê xwe fêm kirî ji ber wilo ku tundî li dijî jina dibe. Em hêvî ne ku mero xalê giring û ê rast mero bîn û bêtir ji wa fêm bike ta ku bêtir rengê tundiyê winda bibin û nemînin di civaka me de û ana ser 429 566 têkilîk di bi me re yên bêjin siba te bi xêr. Sibaha we gelekî bi xêr. Oy sibaha te jî gelekî bi xêr Firyal. Ewil jî mirov pîroz dike jinê re, mirov rasta nabe li ji we re gelkî pîroz dikin. Gelekî spas Firyal. Tebayî jinê cîhanê hemûkî re û dû re mirov dikeve mewdû de. Kerem bik. Gelekî spas Firyala delal. Baş in spas. Ala esas yanî bi kon jinik wilo bi xwedê nîvê jinika deyn yanî yê berê belkî te'del wa dibûn bes yê niha ew te'del xwe siwa dikin û li dişa dikin û li zilam jî dikin. Niha tê anekê bû tundiya jinê li ser jinê tu qal dike. Na na Tundiya ku jin li jinê dike. Jin yanî bi kon zilamê xwe dikin ma û bi kon hinek hene heta niha jî bindest in. Iştixalî iştixal yanî bi kon cemaetekî de bin zilam na hemû jê re bê divê pîrek ka wî neştixilî iştixalîkî ebeden û bindest bê û wê biriye ji bes û zaroka û şixuleyî bike û bindest bê heta ê ne ewilo jî nexweş ez nabêjim te na bes ekterê wa ewel ji min re bêje. Serdest e. Belê. Erê walla. Ma çima yeke eva berçav çê dibe bi xwedê hene zilam in newêrin herin mal de qedehek çayê bixwin. Ji pîrekê xwe tirsin heta û wilo jî hene wilo jî hene. Belê tu dibêje ev tirs e yan rêzgirtin û îhtîram e? Na walla yanî îhtîramê digire. Îhtîramê digire ne nû ku ji hevjîna xwe ditirse ku ji ber wê nahere. Na wallah wallah bi kon jin yanî serdest e heta wilo dike wallah elazîm ez ez ser keskî nabêjim ez ser min dika xwe bêjim sê kurê min hene ema her sê jî ne wê derikane û tenê şamê min berê niha jî gotiye cîran etfê ser dikin û nexweş e û mezin e bi emr wan şamê ye uqsim billah Yanî her sê jî naçin deriyê jî eydê eyd eyda te pîroz be yadê na xelas pîrekayî got neçe cem diya xwe naçî. Ema dizî ve hat cîran kî çi got pîrekayî got got newêrê te fêm kir wellahil ezîm wilo ye diya xwe yanî ew dêkan ha bi cem nizana çi pê hatiye çi pê nehatiye yê min bala min ala tu ser e ez karîbam çûbam a cem bes Çê nabê ma ka mirov mala xwe jî biterikîne. Wallah ew jî dibêje ez di xaniyê xwe de mirtah im. Ah dibêje yanî ez nikarim yanî demera bi me ne mirtah im. Belê Firyal tu dibêje ku gelek sedem jin bi xwe ku tundiyê li kesê dora xwe dikin. Ah wa çû Kurdistanê jî wê bêne hewandin ku kayê. Belê. Belê çi çareserî tê danîn, çi hilûl tê danîn ku ev tundiya jin li jinê dike bi dawî bibe? Walla hilûl bikun ji malê ye ma çilo bê dibê deba cera etima بتطلع بنت لامها çilo bê mal medrese ye çima ême min ewlo ne ême na walla îhtîram in hemû wek min ser got xweha min doh jî negot Xwedê malayê çê qedehek çay jî me venexwariye yanî wilo tibî xelas li ser wî tibî û em îhtîramê jî digirin em yanî bikarin her bes bila mirov îhtîram bê çêtir e bê îhtîramî. Gelekî spas ji bo nerîna te Firîda Delal. Belê û ji bo pêşbirkê te bersiv nas kir? Pêşbirkê Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî. Wek hemû keha min neqilandiye. Belê ê va me ji te re binivîsînin. Got min neqilandiba min ê gotiba min ji ber xwe. Te navek digotibaya. Goxta rojan ez neneqilîm ez dibêjim min gotiye bes min neqiland ez dibêjim. Gelekî spas Firyara Delal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re tu bibînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê Sîwan Firyal rengek di ji rengê tundiyê ji me re pêşkêş kir û daxuyanî kirin ku dema ku Jin tundiyê li jinê dike. Di vir de ji ber ku ew dixwaze ku ew tiştek sereke be yan hejmara yekem bi di jiyana hevjînê xwe de yan jiyana kesê malbata di hundirê malbatê de ji ber wilo tundiyê li kesê derdora xwe dike ta ku ew bi tenê cihê rêzgirtinê, cihê îhtîramê, cihê teqdîrê bi tenê bimîne û jinên din yê ku li dor derdora wê hewl bide ku tundî li wa bibe. Xebera wê yê kaçiya ji ber ku jin dibi bûk jî, dibi xesû, dibi diş, dibi her tişt. Ew vî zilamî meselen gotina jêr dibêje dibê her her wilo bik wilo bik di vir de tundî lê dibi. Belê anha nerînik dib me re yê siba te bixêr. Siba we jî bixêr. Siba te jî bixêr. Hûn çawa ne? Wey tu sax bi Rebbî, çawa yî bavê Tehsîn? Wallah em sax ya we divê elhemdulillah. Em hûn baş bin em baş bin. Baş bo te, tu sax bi Rebbî. Xwedê em jî sibeha gelekî ber vê radyoyê em gelekî wensa me tê û em ji xwe re guhdar dikin û em Ev hêviya me ye. Em îstîfadê gelekî jê dikin. Înşallah her dem hûn îstîfadê bikin. Ev hêviya me yî bavê Tehsîn. A te xweştir. Belê kerem bik. Wellahê me ez dibêjim berê berê tadel jinê dibû. Belê. Bes niha gelekî ferq çêbûye, gelekî. Yanî niha a te dibêje tehdarî kêm bûye. Kêm bûye gelekî, gelekî ne weke berê ye. Hemû yê min tê bîra min şixulê berê pîreka dikir, çar pîrekê niha nikarin weke wî şixulê bikin. Belê. Sibha dirabûn bin sewal dimaliştin. Pez didotin. Saet bû neh de dihate pez didotin. Yanî pîrek nedima vala. Şîr germ dikirin ser tifikê. Taban xaz ma xaz nebûn. Ser ev agirê dara ma dara pê dixistin şîrê xwe germ dikirin. Belê helbet hatiye guhertin lê bavê Tehsîn ev tundiya ku mayî a te dibê hinek mayê çi sedemê wê nin heta ku tundî çêdibe? Çi sedemê wê ne? Çi sebeb in ku tundî çêdibe? Xwedê ew lazim e lazim e zilam yanî musayîra pîrekê bike. Bes weke berê nemaye ew tiştê weke berê ê niha dibêjim zilam gelekî mezlûm in. Zilam mezlûm in. Erê wela. Zilam tundî ser we heye. Lo neqleke dî jî min ji we re got, min got zilam niha vî meîşta me vî wextî gelekî zehmet çêbû gelekî. Zilam dişuxulê yanî ji serê sedî dikarê bêjî 75. Belê. Berê meîşet niha lo bû yanî ew zilamê ku yanî mesrûfa zaroka xwe zarokê xwe tênê gelekî zehmet çêbû. Belê. Û pîreka wî na naqedrê, nabêje wela zilamê feqîr e. Heta herê deyn bikê divê wa tiştê malê hinek ji tiştên jî hene nediroyîne. Qîma pîrekê nayê divê werê. Belê bavê Tehsîn tê dibêje ku tundî li dijî jina tune ye. Tundî heye heye kêm e kêm e ne yanî sibeke weke dibêje belkî dibêje serê 15% nemaya ne weke berê ya. A nexle kêm got te heta pîreka yekî xinîna wî ya xazê pê firot çû çû rehla wahid ya kê eyarê. Îma ev ne tundî ye ev ne ev ne zilm e li zilamê xwe dike. Û zilamê deyndar bû ka ev zilamê wê bifikirê wê biqeherê wê ji ku dê vê mesrûfê bênê wê. Belê gelo tu dibê çi çareserî heyî ta ku xilas be ev tundî? Çi hilûl in? Yanî tundî lazim e ji her du kinara ve ji xwe re meselen hilekê deynin meselen bifikirin. Karibin çareserîkê jê bikin, tadê li hevdu nekin, her du aliya ve jî, her du terefa ve. Her kes kê hedê xwe nas kê. Mesela niha xwîşka me ciya ciya berzan we dibêjim. Yanî digot zilamê min dirajê mesahê elem hene çima yê rajê mesahê? Şixulê pîrekê çi ye yanî şixulê pîrekê di malê de ew zilam jî çê kar dike siba heta êvara. Belê dema ku gi hevjîn bavê Tehsîn Belê bavê Tehsîn dema ku hevjînê wê hewl bide ku alîkariyê pêr bike ku jêr bide xuyanîkirin ku ez û te yek in di hundirê malê de. Di vir de çima ku civak bibînî ku tişkî eyb bûne ji hevjînê wê re. Ne eyb bûne bes wextê wî nîne. Gi wextê wî nahebe. Ez çima niha ez deh saeta tême dikanê ez dişixulim deh saeta û ez herim malê şixulê malê dikim wella ev zilm min dibê. Na, negotî ku divê zilam jî karê malê bike, ne wilo daxuyanîkirin ku dema ku hewjîn hevjînê wê nav vala bi hewl bide ku alîkariyê pêr bike, civak dibînî tişkî gelekî eyb û tişkî gelkî şerm e. Na, wextê ku firax hebe karî navê çi ye alî jina xwe bike û Belê wê jî negotî ku erkê zilam e divê ku hewl bide ku karê malê jî alîkariya jinê bike. Dema ku her du derdikevin kar dikin ji derve. Ku her du vegerin malê û alîkariya hev bikin di karê malê de çi pê ve heye? Tiştek pê ve nîne. Niha Belê. Mesela îmkaniyê min hebin ez mesela perê ez xêr bim perê min zehf bin ez neçime şixul ez mal de bim ez ê arî pîrega xwe bikim şixulê bikim ne tiştek pê ve tune ye. Em wextê feqîr bim ji wan mesela 12 saeta biçim herme malê nûka ez xwarina xwe çêkim ez firaxa bişom ez xanî bişom walla ev tundî li min dibe. Dema ku jina te jî derdikeve nefsa saeta kar dike li karekî ji derve dikin û her du bi hev re vegerin malê. A wilo a. Em her du bi hev re alîkar bikin. Belê. Mesele ku ji pîreka xwe muwezzif in ew hevjîna xwe. Belê. Hatine malê her du şixulê xwe bikin yanî çi pê ve tune ye. Belê. Belê gelekî spas bavê Tehsîn ji bo nerîna te xweş. Ser çava. Te bersiva me nas kir? Bersiva we Ehmedê Xanê weka Ehmedê Xanê. Biraderê me got. Gelekî spas ji bo têkiliya te bavê Tehsîn. Spas xweş. Ser çava bavê Tehsîn tu bimînî di xêr û xweşiyê de. Belê wek bavê Tehsîn got ez dibêjim wîna belkî bi awayekî şaş fêm kiribû ji caberzan ku divê erkê mêra ye ku alîkariya hevjînê xwe bikin di hundirê malê de. Di vir de dibêje dema ku givala be, dema ku bi hev re her du derkevin kar û bi hev re vegerin, di vir de mêr bê rûnê û hevjîna wîna rabi xwarinê çêke û hundir bide ser hev du karê malê gişî jî bike. Di vir jî de tedayî gelekî digihê wê jinê, divê na alîkarî di navbera wan de hebe helbet ê xweştir be. Lê dema ku jin di hundirê malê de be û mêr tenê derdikeve kar dike, vir de erkê jinê yê ku dema ku hevjînê wê navegere, alîkarî gelekî mezin pêşkêşî wî bike, her wiha hewl bide ku rehetiya wî nabigere di hundirê malê de. Belê aniha têkilîk di bi me re û nerînik din bêjin siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr. Wey sibaha te jî bi xêr. Û cejna we jî pîroz be. Wey gelekî spas can ez. Hûn çawa nin? Baş in spas, çawa yî? Hûn sax bin Rebbî. Ehmedê ba. Ew ji bo pêşbirka we Ehmedê Xanê yî. Ehmedê Xanê. Û ji bo mijarê we. Belê. Mijarê me wek ana hevalê me da xuyanî kirên. Divê çima yanî mirov saedê zilam pîreka xurt kine? Ê ne eyb e, wela ne eyb e. Na ne wilo ca Enes, her kesik û nerînik wî cuda heye em rêzgirtina nerîna wa digirin. Belê belê. Ana çilo meselen çilo ana wek bê mêvanî hatin meselen û wek bê wet'î na kerkebî û pîreka yê ezibî yanî alî pîreka xwe kira sifrakê bînin dir ya ra ji satla nan deynin meselen yanî ev ne eyb e. Misaeda bi dîmoqratî ne qeba jin û zilam de eslen. Belê. Û mehebet ne qeba jin û zilam eslen çêdibe gava wekevî hebe. Belê tu dibêjî tundiya ku li civaka me li dijî jina tê bikaranîn çi sedemên wê nayên, çi esbabê vê unfa Ev mesele dînî va ya. Însan go dûrî dînê xwe dikeve te'dil pîrekê tê. Walla ê min zû difikirim ê min însan go dûrî dînê xwe keve wê te'dil pîrekê bê, wê dilê zilam serxera bibe, wê hemî tişt bibe. Bes gava pîrek bi diyaneta xwe girêdayî be û bi wek bê bi selatê xwe bi girêdayî be, bi wek bê însanek yanî muhterem bi di heddê xwe de be, Ji wacibê zilamê xwe, ji wacibê ehlê zilamê xwe, ji wacibê ehlê xwe. Yanî ev însan gava ku yek ehlê wî hat, bi wek bê atîfeta zêde pê re be, ehlê te ne rab pê be, ca te yî, xwa te yî. Yanî ev însanê ku dîndar be û ehlê xwe teala be, ev rehm dikeve dilî bî de. Bes însanê ku zilamê xwe dûrî ehlê xwe bixîne û bê cax dûrî ca xwe û dûrî xwe yê xwe ên bê qey ev însan dûrî diyanetê yî, ew li zilamê xwe dibêje. Hemî tişt diyanetê digirêdayî û te'del pîrekê dihat heta divê bes. Heta divê bes Sedemê te'dê ca ane sedemê te'dê çi ne? Esbab çi ne? Esbabê wê texerefbûn bû. Însanê mutexelef bû. Însankî mutexelef bû, atîfeta wî kêm bû. Wek însankî zûrî we bê dûrî guhdara ez ê mutewehîş bû. Yanî ew qîmetê pîrekê nizanîbû. Îro jin jiyana azadî ye eslan. Jin wek keviya dinyayê gişî bê jin jiyan nabe eslan. Û yanî însan divê bi qedrê pîreka xwe hemî zanibê, bi keçikê xwe bê, heger bi çi bê. Leno ev însana han sibe ew ê jî bibe jin, wê bibe ca zaroka. Yanî divê qedr û qîmetê jinê tim û tim hebe. Yanî mirovê kêm nehesibîne. Wa jinê me teyara dajo, jinê me. Seyara dajon, jinê me yanî yê zîraet derxistiye, jinê me heme tişt kiriye. Jin eslen jiyana Stenbolê ye. Yanî vê mero ti carî pî jinê kêm nekim, nezara kêm jinê nenere. Belê, bi çi awayî em karibin ku nehêlin bi nerînkê kêm li jinê binerin? Çi cara serî li cem te hene? Bera bera jinê nenere kêmaniyê çilo bê, bera îro tê kev civaka îro dibê çilo jin qîmetê wê çê bûyê, wê ew jin ber çavî mezin bibe. Wê ew jin bibîne ku yanî bûye însanik yanî ew jî wek zilam tê. Ji ber dê jin jin şêr şêr e çi jin çi mêr e. Yanî wekevî heye. Gava ku ev ştegalê hatî gotin yanî ne bi çika xwe hatî gotin. Îro ferqa mû zilamê min tune ye. Erê ew zilam e hedik jê re heye bes ez jî xwe nadim sed zilamî. Na yanî dê însan yanî qîmetê zilamê xwe jî zanibe û ê xwe jî zanibe hedik jê re heye îhtîram. Îhtîram wacib e ez nabêna. Bes yanî qîmetê jinê pir yaxî. Jin diteebe bi zarokê xwe rê, bi mala xwe rê, bi zilamê xwe rê, bi karê mala xwe rê, heger wezîfak wê hebe, yanî bi nexweşîk wê hebe, yanî diezibe pîrek. Pîrek diezibe yaxî, em dê pîrek diezibe yanî. Belê. Xwedê heyana ji seytare ser pîrekê heyî bera kes nebê na. Heye. Heyî bi Xwedê nik jê nayên pîrekê wa derkevin devê derî, bi Xwedê nik jê nayên go yanî wilo istiqbala cîrankî bike, Çi sedemê wê nica Enes nerîna te de? Ez te ra dibêjim însankî mutexelif e. Dinyayê fêm nake. Wê girêdayî ya gelekî bi dînê xwe, dîn xwe teala wê negotiye. Çilo girêdayî bi dînê xwe? Dînê girêdayî çilo ya hêl pîreka îde kevekana ku birêm da xuyanî kir ku wecê wa girtîn û wilo Resûl aleyhî selatu weselam gava ku pîrekî na derdiketin ma qey wecê wa girêdayî bû? Na, heya vir bû. Daîretul wecih bû û keffeyn bû. Tu dibêjî ku bi awayekî şaş ol hatiyî fêm kirin ta wilo ku dibi rengê tundiyê? Na ne ku şaş hatiyî, diyanet çi carî şaşî dernaxîne. Na na eno eno kesê wek bêm ev mirovê anakê ku em dijîn me bi awayekî şaş ol fêm kiriye. Erê wî fêm kiriye. Bes diyanet ti carî bi şaşî nayê fêm kirin. Diyanet tim xwe teala seh daye. Ayetê xwe pîroz xweşik daye. Bes mişkile me dinya xelat fêm kiriye. Belê tu dibêjî sedema sereke ji tundiya li dijî jinan ew fêmkirbûna bi awayekî şaş ji ol re, her wiha ew tiştê kevin, mefahîmê kevin, rawişt û tîtalê kevin ê ku ketin li nav me de û di mêjiya dimanin ew jî dibin rengê tundiyê. Wek ana xwe em da xuyanê kir dibê bi navê diyanetê tên şerê me dikin. Ê ne diyanet e. Na ev irhab in. Bi navê irhabiyê tên me dibê Belê em nakevin dwarê terorê de em qala wana nakim qala tundiya li dijî jina tenê dikin canes. Erê ji xwe sên dikim ji te. Belê. Bes mesele ne wilo tê meselen diyanet hemî tişt e. Diyanet yanî riya xêrê yî diyanet riya wecihê li wek bê riya xwe teala de yê. Bes diyanet ne wilo tê fêmkirin bes me xelat fêm kirî û hew. Gelekî spas Canes ji bo nerîna te, ji bo beşdarbûna te bi me re. Spas, dimîn di nava xêr û xweşiyê de diya Enes. Belê wek ca Enes jî da xuyanêkirin Sîwan dîsa ke wek wê heman xal tên gotin ku ew rawişt û tîtalê kevin, adatê kevin, ramanê kevin ê ku Ta roja îro hîna di nav me dijîn, ew dibin sedemek ji sedemên tundiyê. Dema ku berê dibêjin mêr divê ew helbet sermiyanê malê ye lê divê bi awayekî dijwar bi danûstandinê bi tondirê malê de ta ku metirsiyê têxe dilê kesê tondirê malê de ku nerîna wîna divê yek be, divê tu car kes dirû wîna nesekine ku biryarek da divê biryara wîna bê standin wek wêne û her wiha pêk bê anîn. Belê bi rastî ev bandora rawişt û tîtala hîna di roleke gelekî mezin dilîze. Lê em bêvîne kêm bibin aniha têkilîk ser 429 566 em dibêjin siba te bi xêr be. Ser çava ya we jî bi xêr. Siba te jî bi xêr be. Çawa ne? Wayî tu sax bi rebî çayê bavê Fadî. Walla baş in em em ne baş in. Çima? Bê hûn belişîn. Bavê Fadî hûn belişîn û veketin ji vê sibê me çilo baş in. Erê hûn ê bi rastî iştexilin niha. Belê. Niha ez ê çikî ji te re bêjim ka kî mezlûm e? Zilam mezlûm in wele pîrek mezlûm in? Pîrek mezlûm in. Pîrek mezlûm in. Temam? Belê. Teyib. Cejna we pîroz bê. Cejna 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 te pîroz be. Eyda pîreka heya wele eyda zilama heya? Eîdil Umal hey. Ê? Eîdil Umal hey. Ma te wextê ma tu jî neemlî. Na. Na ya pîrekê ye ya zaroka ye ya zilama ye ya xorta ye ya keçika ye ya hemû kes. Eîdil Umal am a. Na tehdîden Eîdil Mer'a heye wele Eîdil Recul heye? Eîdil Mer'a. Ji ber ku ji ber ku ew heqtir e. Cewaban bide min berî tu biştexilî. Belê kerem. Kî mezlûm a? Zilam. Na, jin. Em hatine ser rê, em, em hatine ser rê. Sîwan hat ser rê, em ez nehatim. A, em hatine ser rê inu. Zilam mezlûm e. Na, jin Bela xwe mezlûm zilam e. vekin. Xwe çiyê hiştiya. Feqiyê Xwedê maye melkes derkeve serê şar'ê û û mesahê û. Na me negotî wilo. E? Me negotî wilo jî. Na na wilo wilo bûa. Belê. Walla wilo bûa. Wê rojê aniseke min hate medresê. Ha min got ka got îcar ya estaz ez hatim û ez ha ez ez min bavê Memo danî ber ber Memo û ez hatim. Vê vê cumlê tenê ji min re bifesirê na bê çi qat te'dil pîrekê tê û ala esas lo hedara ye û ala esas lo teqeduma û ala esas pêşketina û ala esas ew dê ji dev we sê zaroka berdaya û hatiye wê dewamê li mekteb hibûbkê li ji dev yan berda wê çê ji saet heftê sibihê rabê heta siyê êvarî ev nakê ne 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 tundî ye û ne tehde ye li wê pîrekê û li we zarokê ku ji li ber xwe hiştiya ev nakê li hedaratê dimeyzênê şirwanek li xwe kiriya û kenzek li xwe kiriya û xwe maye heta û ji dev zaroka û malê û xwarinê û hemû tiştî. Ê helbet birazîbûna mêrê wê bavê Fadî. Helbet birazîbûna zilamê wê bû. Na na na. Na na yeqîn Belê bika bavê Fadî. Waqi'eka emruna lillah. Waqi'eka seqafeteka. Bavê Fadî ez te qut nakim û ez dijî te jî naaxivim lê em nikarin jina bi taybet rajênê bikin mîna jina bi gişî, bi awayekî giştî. Na ez ê sualkê ji te kim. Kerem bik. Wek ya ewilî. Kerem bik. Niha ne tehdeya Wextê ew ew pîrek heftê sibihê dirabê û diçê dewamê saet sê çar mekteb hibûb bi tehdîd û divegerê ew zarok li kû na, ew mêr li kû wa, ew xwarin li kû wa. Ana di vir de ew Ka ji min bê ji tehdayê min dike. bêje çiqa tehde li pîrekê hatiya? Belê tehde lê tê di vir de û tehde li zarokê wê tê, tehde li mala wê tê. Ser hesabê ku harê karekî belkî normal bike ji ber ku mekteb hibûb ez dibêjim ew karê zor jêr navê. Xem nake, seqafeta me yî mujtema nabêje nabêje ev pîreka ha pêşketiya, zaneya û wa'iya. Ema pîreka gora bê zaroka xwe li di mal de şîr dê û û û tiştî devê dikana xwe bê. Ya wextê berê diçûna bêriyê, diçûn pezê xwe dohtin. Niha hûn hûn behsa wê wê çîrokê dikin hûn dibê çiqa zulm li pîrekê dihat, çiqa tehde li pîrekê dihat û ji ji zilam re çû şixulî li çolê za çi dikin za çi dikir. Ka muqarenê bi vê pîreka got cihê helik ya. Mane wa waqia û muqabilî çavê min a. Te nas kir. Mal dimînê, zarok dimînin û hemû tişt dimînê kamil û mal ilm seqafeta me yê mujteme dibêje dibê halo siha û halo rast e. Tey min gote rojekê min gote 15 pîrek cem ro hemû xwedî şadat, mucaz in hemû. Min got ez ê sualkê ji we kim û bi demîrê xwe biştexilin. Ev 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 dewama we ne zilm e di heqê we ke mer'a ne di heqê we de zilm e got wellehî zilm e û ekber zilm e. Ekber zilm e di heqê pîrekê de ev dewam nefsa vê dewamê got çar qurûşa bibê ew çar qurûşekî têra yanî çintê wê nake. Te nas kir? Belê bavê Fadî di vir de ket di warê yasayê de, di warê destgeh yan jî sultat ku ev biryar in dadixin dema ku bike dewama jinê û dewama mêr bike di heman demê de wek bi heman demê diwerin bi heman demê derkevin bilî ku jin erkin dijî li ser wêna hene erkê malê ye, erkê zaroka ye, erkê hevjînê wê ye. Mêr di vir de ê here dewama xwe bi awayekî normal bike vegere Muezez Mukerrem hevjîna wî na divê jêr xwarinê amade bike, divê jêr her tiştî ji bo rehetiya wî amade bike. Lê jin di vir de aîl derdikeve dema ku hewl bide karekî ji xwe re bike, lê zarok tê avêtin, mal tê avêtin, hevjînê wê tê avêtin. Di vir de jin aîl dibe dema ku hewl bide ji xwe re şexsîkê wek bê bi kesayeta xwe, şexsiya xwe yî kesayet ya xas ava bike. Di vir de destgeh yan jî sulutat di vir tundiyê dikin. Temam em hate mefhûm el xelet. Em hene wê eyn bi debt wê ne. Ew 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 qa piştî wê qa tehda malê û zarok wî ra tivî dibê sebeba meşakilê di malê de. Ew her du şexsê di bin wî seqfî de. Duh mewdûa we li ser el telaq el atifî bû. Ew ew ratibê hanakê dibê çi qa mişkila mişkileke mezin Di wê malê de. Serf dibê, serf nabê, ji xwe dikê zêr, ka çawa dikê, ji heqê wê, xwêdana wê, xwêdana we wê pîrekê ya. Ez ji te fêm dikim. Bes wextê ku ew zilam bêjê bê ka em ê serf bikin. Seddiq belkî heyvekê bi hev dûr neştexilin. Yanî ev jî kê ev jî kê sebebek ji sebebê. Tu nikari bi awayekî giştî biaxivi bavê Fatîh. Tu nikare bi awayekî giştî bi şekil am tu biaxive. Bi şekil am seqafeta me halo ye, seqafeta mujtema. Ez û hineka jî nas dikim, wellahî nizanim bê ratibê wa çiqas a. Nizanim bê ratibê zilamê wa ratibê wa sîlam dike û diçin ji xwe re tin şiqa de dixwin yanî ji xwe re serf dikin zaroka xwe dile şîr dine keza yanî serf dikin. Ez nabêjim heta yê go niha ev nake ez ê sual ke dî ji te û hevala te Sonya Sîwan. Sîwan. Belê. Teyib hûn her du. Kerem be. Yanî hûn her du niha xwedîkî danûstandina bo we her dikara. Wek weke pîrekekê jî ji wayê ku li serê şer'ê disekine û sibî heta êvarî behsa cîrana xwe û ya dî ya dî dike. Îzin mana wê nake li vê dirê xem nake ez ê cewaba te dime te ji bo tu îhrac nebî. Mana wê nake li vê dirê jî kê elwayî û seqafet û pîrek li hemû nabine wek hevdu, seqafeta mujtema hemû nabe wek hevdu, ya ya malê nabe wek hevdu, ya yanî meşakilên bey malê hemû hemû jî kê ji weya pîrekê ya. Dîn dêne derê he nake, dîn tiştekî exlaqî ye fi'len yê ku dîn bitebqênê werê dînê îslamê bi rastî bitebqênê di heyata xwe de nakeve extaa de xebera ciya berzana silavê min jê re û yê piştre jî kê ku ştexilî Xebera wê ya. Wextê guhdê cîrana tê, guhdê zilamê xwe tê, guhdê zarokê xwe. Wextê tu mêzînê wezîfe tehdê nema çê. Wextê tu mêzînê yanî wextê tiştek nehatiya, nehatiye fesilandin, nehatiye danîn di dînê îslamê de. Bes kî dînê îslamê dike? Ka dînê îslamê? Ev heçî ev hatiye pêçan û kefen bûwe û ketiye tirbê de çûwa. Kes pê nake. Ev nake ştexalîka Xwedê tu bîne em nayêne em newêrin bêne ser zimanê xwe eslan. Nîne yanî nîne nîne kes pê nake. Ya heta pê bikin jî wê istiglal bê lil masalih şexsiye. Heta mala we heta mûrdekê dixwînê dibê zikatê ji ber bên mala me. Çênabê hûn bidine feqîrekî. Mala dibêje ew melayê ku al esas alimê dîn e. Te fam kir? Dibê ji min re sedeqata eydê bên divê hûn bidine mala. Yanî mezê istiglal dibê dîn. Dîn hatiye pêçan çiwa. Vêca mayê çi? Tada jinê Ji jinê bi xwe ya. Ji jinê bi xwe. Ez ê a nuqta siya. Ebeden mêrkê zilam zalim nîna ille di zilam hena di new heya. New'ê bexîl el buxl sifet el buxl û û û şexsê şexsê ku xelel eqlî bê. Ev her du tenê zilme taban tu nikarî teamulê bi war bikî. Yanî ev pîreka hinekê la hewle wela quwete leha. Ema we ma tebeqa. Zilam zalim nîna. Zilam bê sebeb jina xwe nabirdê. Zilam bê sebeb jinê nayêne ser jina xwe. Zilam ebeden erza jina xwe ille bî sebeb. Ille ev jina helakê sebebe kiriya. Mustehîl e zilam tadekê li pîrekê bikê. Mustehîl e û pîrek zilam eslen pîrek niha deh mitfel pêşiya zilam dimeşê heta di şer'ê de. Tiştek ji zilam re nemaya. Lê hin jê hene û ew tundî ketî xwîna wa di bavê Fadî. Zilam in hene ez wa nas dikim ku bilî ku hevjînê wa hevjîna wana ji war gelekî tiştin xweş pêşkêşî wa dikin timî hewl li razîbûna wa digerin lê ew tundiyê dikin. Hene yanî ez ji te bêjim gotem ku yê Em nikarin wek bê her dem bi awayekî giştî jî biaxivin. Yê ku gote tê xelel eqlî û yê bexîl. Ev her du sîfet teamul tu nikarê yanî. Yanî ev pîreka hena, ev jina hena kê, ev zarokê hena kê, ev mala he bilkamil bi her du sîfeta tu nikarê. Yê xelel eqlî yê meselen evê hena kê mustebid e, mutesellit e ji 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 weya xwe. Belkî yanî eqlî temam ji kê bê welakin xelelek li balê heye. Ev nake teamul tu nikarê pê bikê dernekeve devê dê çima kê re çima te meyzand, te tu li filankes sekinî bûyî, te têlefona filankes vegerand, te halo kir. Yanî hesasîka hesasîka çi pêr heye weke tu bêjî tu ji aliyê namûsê ji aliyê yanî te dît hinek jî hene nahêl ji dê wa derkevne şar'î. Hene ev new heye. Ev nake ez jê dibêjim xelel eqlî ye ev nake. Ev nake însanekî nesahî ye. Ma pîrek ma pîrek jî weke te ye û zilam jî weke pîrekê ye û hemû hev wek hev dûne jina bil'ekis Xwedê jin bêhtir ser xwe sekinîne ji wî zilamî. Belê gelekî spas ji bo nerîna te bavê Fadî. Ji bo pirsa pêşbirkê Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî. Me ji te re nivîsand. Gelekî spas bavê Fadî ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Wek bê bavê Fadî got ku mêr tundî lê dibû tade lê dibe û jin lê nabe. Lê xalê gelekî giring anî ser ziman dema ku ge jin di alîkî di muwezef be di cihekî di hikûmî digin bêjin ge dewama wê na û mêr wek hevdûyî bilî ku jin wacibatin îdafî tiştên zêdetir jê tê xwestin ku di hundirê malê de zarok bin hevjînê wê be divê pêşkêşî wa bike di vir de dema ku ge jin kêmasiyê têxe yekê ji van xala de dibê na jin kêmasiyê dixe mafê her tiştî di jiyana xwe de. Belê wan hat têkilîk dib me re ye siba te bi xêr. We jî xêr be çawa ne? Wey tu sax bre bê çawa ye? Çi halê we ye? Baş in spas. Çawa ye birayê Salih? Sirtirê me. Belê kerem bik. We derî li kifara pîrekan biştixişte. Ser çava. Elo sibav xêr. Wey siba te jî xêr Xalîse. Baş in spas. Çawa ye? Wala sax bê. Mijara îro ser Tundiya. Sebebê tundiyê. Sedemên tundiyê çi esbabê unf dide li mar ane? Na ez ê ser yanî meselekê ênim ser yanî îştaliya Ebû Şivan. Belê. Yanî na wî dîn û diyanet xelet fêm kiriya. Belê Xalîse em naxwazin dev bavêjin kesî belê. Na na ez nexwaz dev tavêjimê de. Yanî Ew nerîn her kes nerînek wî heye û em rêzgirtina nerîna wa digirin. Erê dîn û diyanet dîn na Quran negotiye Yanî biherfê ew tehtê li pîrekê bikê, ew tehtê zilam bikê, ew cî bikê. Weke diya Berzan gotî ku ku çilo ji te re bêjim ku yanî ne zilam bedla ku here eleqeteke xêr şerî bikê ne pîrekê bênê çi ne nezra helalî me jî çi ne nezra heramî me jî zênê. Ez yanî tenaqud bên navîna de însan ku dîn fêm kê wê xweşikayî fêm kê. Însan ku dîn fêm neke ew fêm nake. Û na ser dilmera yanî pîrek jî nis li mujtema. Yanî çilo zilam na yanî ji pîrekê re dike û ji mal re dike, pîrek jî na ew jî yanî li malê de şixulê malê dike. Na terbiyê didê zaroka. Hemû mesûlî ser pîrekê zilam der çin der tên. Bes pîrekê mal e û mêvan e û çûnûhatina zarok in terbiya qenc bidê va zaroka. Dê bil'eks mesûliya mezin ser pîrekê ne ser zilam a. Belê. Gelo tu dibê çi çareserî heye Xalîse, çi hel heye ta ku ev tundî, ev unif kêm bibe? Ê wella helayê nava cem mamosta Salih wî newa mamosta Salih hat wê na cewaba we dê. Aha ê te te sedem gotin. Erê hevdû ev tekamil e. Ev hevdû dikemilîn. Mamosta Salih hat ew ê na cewaba we dê. Eva hat. Belê anekê mamosta Salih bi me re yî dûyere telîfonê de. Tefsîrê me. Spas bo te belê kerem bik mamosta. Kerem dar bê. Bavê Fadî ku millet dibêjin bira zikê bên ji min re newlo. Ema ew ew melaya xwe bavê Fadî çênabê bi ew fila kes meleyî jî. Û hemî mele nikarin wilo bêjin newlo. Ew xwe ne meleyî bes heke hinka wî kiribe mele bi senet kefalê belkî. Wek milê me hinek ji wan hene aneka. Bes hemî mele nikarin wilo bêjin. E. Belê. Û ser mesela jinê. Belê. Ma îro jin ne ji niha dik em di hiqûqê diştexilin. Ji bi hezarê salayî ne wilo. Belê. Ji hewkawayê heta dê heta roja îro. Ma ev kesê dewlet dixwestin. Ev kesê şoreş dimeşandin. Ev kesê xwîn dirjandin. Ma ne heqê jinê jî di nav de bû. Belê. He. A lê aneka hinek hin çevan girtiye ku çevan dibe diflitin bi derbekê re hişî we ji ê wek dibê ji ên dîtî xirabtir dikin ê ku nedîtî. Îca mesela me divê xweşik û bidin xuyakirin heqê jinê di isûla wê de heye. Heqê jinê heqê wê de ye ne zêdetir. Helbet belê. Belê birayê Salih lê îro em dixwazin nas bikin çi sedem in ta ku dihêli tundî çêbibe û çareserî çi ye? Ke tundî hey wê hebe. Ne mimkun e ku tundî xelas nebin û çareserî jî hey wê hebin li ber hev didin. Te nas kir? Yanî hey wê hebin ma. Lê wê çi bin ew tu ew sedem û ew çareserî di nerîna te de? Çareserî yanî hey wê yek dîfaa xwe bike bi zanebûn teban û hey tundî hey wê hebe jî bes çilo yanî di isûlê de. Yanî aneka pîreka me ne li mal min e. Pîreka min Çê nabe her dekev nav herê nav malê hera bigire ne? Ev yek a duwa. Çê nabe mes îro şev pîrek here derkeve sûkê û herin ze filan kil filan derê. Her tişt heddê wê heye. Pîrek pîrek û zilam zilam e lê. Ne wilo? Ê ma wextê ana bê wela ner mala filan keçe ner filan derê. Ma na wela azadî ye wa wela nizem çawa ev tişt giş vala ne bera pê nefikirin. Ev tişt hiqûqê tune di vî tiştî de. A zilam kir ana herin nav tabûrek esker û vegire lê pîrek nikare. Mezbût wala na? Belê wek li bê tiştin hene jin nikare pê ra bi û tiştin henin zilam yanî pê ra dibi lê em nabi yanî di nerîna te de ev jî dibi rengek ji rengê tundiyê. E wilo ye. Talî jî yanî ser hiqûqê pîrekê di malê de. Hiqûqê pîrekê 80% ez ê bêjim di malê de heye. Pîrek stûna malê ye. Pîrek zarokê xwe, pîrek mala xwe, pîrek xwarina xwe. Zilam feqîr û jî taba ma zilam feqîr û ji çola nehatiye. Hima birayê Hesan gavanê çêleka ye li wir e. Belê. Her tişt usûla wê heye. Hiqûqê zilam heye. Îro pîrek çênabin ha wela ez tadî me ha wela ev karê anê ez kişî dikim tu dirin ze filan tiştî dikim wilo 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 na. Her tişt yanî miqabilî hev in her tişt. Gelekî spas bo nerîna te jî û nerîna xwişka Xalîse jî birayê Salih. Belê te bersiva min pêşbirka me nas kir? Wek çilo yanî? Ferhenga Nûbihara Biçûkan kê çêkiriye? Nûbihara Biçûkan de belkî Ehmedê Xanê welleh. Ehmedê Xanê mişter binivîsîne. Gelekî spas bo têkiliya te û pêwendiya te me re. Tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin, nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin. Ger hin sedemên nû li cem we hebin yan jî çareserî hebin ji bo va sedema, hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya jimara me re 429566 û bersiva pêşbirka me jî ew e dibêje, Ferhenga Nûbihara Piçûkan kê çêkiriye? Belê dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 spêdaya Hêvî FM wer berdewam bi awayekî zindî wan hate klîk bi me re sibate bi xêr. Sibate bi xêr, eyda we pîroz be. Wey spas, eyda te jî pîroz be. Em dengê we hez bikin, dengê em wenî mubarek. Wey spas ji te re. Xwe bi xwişka Keziya û Sîwan. Spas ji te re Welê hûn çawan welê. Baş in Wallah sağ we xwîna min fûrand. Wallah bernamece we gelkî xweş. Rastî Û mihaleca mihaleca wek wek hûn derman datînin ser birînê. Wey spas ji te re. Wey ser serê min tu çawa yî? Baş in gelekî spas sax bi Rebbî. Ez ê ez min bo başara te deqirê bikim ya na? Belê Ewela silav û silav û rêz ji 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 mamoste Salih re. Ew weya gelkî bir dilê min şêrîn laya pê min e. Ez silav û rêz ji wî û ji pêreka wî re dikim û ji we hemar dikim. Spas ji Û te ji re. ez ê di mewdûê xwe de biştexim. Kerem bik. Ne pêxember dibêje aleyhi selatu weselam dibê kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetih. Zilam mes'ulê malê ye û mes'ulê jina xwe ye û zarokê xwe ye û mala xwe ye. Û pîrik jî kedalik el emr mes'ulê mêrê xwe ye û zarokê xwe ye û mala xwe ye. Yanî Ev her du divê tewafiq hebe. Belê. Tewafiq tune be heyat nameşe. Ew kesê ke cihê dimeşîne ser jina xwe û xwe dike zilam ser jina xwe bala her derkeve ser derve her rajê sîlah û diwecê wê xeyrê xwe bisekine xwe bike zilam. Qusûrê ne ne. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Tewasû bin nîsa Ewsîkum bin nîsayî xeyra yanî gava ûsîkum bin nîsayî xeyra mana evaya ne ne heşî hazira û heşî semîn ne hema wilo kevireke li malê ye ew du miyake li malê ye tu tehekimê wê bike wek cihazê tehekim pêrek heqê wê heye û zilam jî heqê wê heye her du heqê her du eşek tu tê xwestin lakin gava ki divê divê pêrek nezilime Heqê wê merûf be. Mêrik jêr biqedimîn û çi mutetelebate wî hebin û çi tiştêk jêr lazim Belê bibe. birêz Mihemed dibêje me dîn bi awayekî şaş fêm kirî ji bo lom tundiyê dikin. Na ewana ew kesê encihê dikin û dîn dîn şaş fêm kirine. Û dûr dûr jî qusûrê ne ner yanî gava ge ê ew hinik jê di nava de hene dîn fêm kirine hiqûqê pîreka xwe didinê jina xwe miqatene ew muhafazê ser ser xwe bike ser jina xwe bike gava ge nelmat. Ne li malê be, derê şeskîr be neke, meselen bibê jinayê jêr bêj bê min e, bavê filan kes va ez ê herim mala bavê xwe, va ez ê herim mala xizûrê xwe, va ez ê herim mala meselen lê ev wilo me re hevdû dibihîne, ev tembîh e. Îca ew kes in hene ewana ji war dibêjin el muteşeddîdûn. A evana gerek me re wilo be, dînê îslamê rast e, mana ez vê dînê dînê yusrê xeyrî min xeyr fêm bike, yusr di selatê de yî, di îbadetê de yî, Bi divê pîrek ji heqê wê na ne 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 şidiyayî cê bi. Yani gava pêxember bêde tewaso bi nîsayî xeyra mana wê na çi yê? Manaya wê na gelekî mezin e. Ev pîreka nê divê nezilime. Divê wilo dext sereyê ez dext yeweled el fîcar. Yani xeyrê Çareserî çi umûrî ye? ewsatuha. Newlo yê. Belê. Yani gava ana ev ne ne ebdeke te ji xwe re aniye te ji çolê aniye ew te te sebîk aniye ew te ji ber li ber kuştinê te aniye te aniye cem xwe û tu wêna bike bike ebîd ji xwe re bela xem nake mihafiza xwe mere wecê xwe wir û şirfê deyne mere mihafza hefza cilê xwe bike hefza namûsa xwe bike hefza nezerê bike hefza ew mala xwe bike mere li hewrdora xwe miqate be mere wilo gotina xweş el kelîme teyîbe sedeqa tebesumuke fî wecî exîke sedeqa yanî gava gelo te ez wecê te bikenim ez wilo ez sedeqeyî ez gotina xweş terbêjim sedeqeyî ne wilo yê rihê min. Evana ev kesê ev kesê ku wilo encehiyê di me hîçên ji alî pîreka de ez ne ez ne bware me û ez jî şikir zana xwe dere dîndar im ha û şikir zana xwe dêre û fedla Xwedê Ezze Wecel Xwedê me we heme hidayet bike û çi însanekî şaş be jî Xwedê wî hidayet bike ez duayê ji dêr dikim. Belê birêz Mihemed Emîn tu dibê gelo çi çareserî heye çi hel heye ji ta ku tundî kêm bibe nemîne. Yanî tefahum. Tefahum. Tefahum di liqeba we de hebe. Ana mesela ninik jî hene ez wan nas dikim feqîra. Yanî mêrik jî zelim e û zarok jî zelim in û jinik jî zelim e. Ji her du her sî aliya zelim in. Zarok li dedekê dimîne wek ana birayê min yekî ştixilî navê ji min ji bîr re kir. Yanî ev zarok dibe dehî. Pîrek jî nere çênabe û meîşet jî zehmet bûyî. Yanî ew kesek kesek gava Ratibkî mêrê ratibkî bistînî têra wî ne deh rojan nake. Belê. Yanî xela meîşê çêbûye. Ti miletê kurd ti biqarinînê 80 sedî di miletê kurd tehta tehta wesat rê yanî li xwaniya xwe feqîrê xwarina xwe dibînin heyrî. Îca gava feqîrtî hebe Belê. Feqîrtî hebe meşakil meşakil çêdibin. Belê helbet. Erê ha. Ez hêvîdar im Ji ew kesê ki gul û eqlê xwe bişuxulîne û li nezira li pîrekê ne li nezira ebûdiyetê, nezira a wilo bê ji kêmayê wilo sîqetê bidê sîqet sîqet. Belê. Ana meselen ez pîreka min li cem min dibê bazê mala bavê xwe wî her ez wê gor sîqetê bi ha bes gavek ez bê na dernekev na wilo nek na wilo nek ev e gelkî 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 giring e ji û ji pîrekê re û gelkî zehmet e zor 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 zehmet e. Û pêrik jî di nifsa xwe de di dûrê xwe de dibê wa ma qey ez pîs im. Wa qey me kem çi kiriye? Wela ez heyvaza malê dikim, ez heyvaza namûsayê dikim, ez heyvaza zarokê xwe dikim, ez li wan qate me, ez umûrê umûrê xwe dimeşînim. Ez yanî gerek ne wilo be. Gerek ne bi vî rengî here meselê. Gerek ji xwe re bikin armancek, armancek a Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember leqed kane lekum fî Resûlillahî uswetun hesene. Rast e wecê xwe û destê xwe Bela xwe ya bî êdin bikir xem nakiş bixî û sîqetê bidê ehem jî sîqetê. Belê. Te te bi xwerziya min î sîwan û kaciya. Belê. Gelekî spas. Wek min e ya na. Belê. Ev raya min a. Ev nerîna te yî cihê rêzgirtinê yî bavê Ehmed. Nerîn her kes nerînik jêr heye. Belê gelekî spas bo nerîna te. Û silav û rêz û silav û helbet silavin germ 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 ji dilê germ ji we ji malbata hêvê têvê ke hemar û ew kesek li me guhdarî dike ha. Wey sax bi Û belkî ez şaş bim jî ha. Silavê te ser gula, belê te bersiva pêşbirkê nas kir bavê Ehmed? Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Gelekî spas ji bo te, ji bo têkiliya te bi me re. Û xwe xwarziya min î delal. Wê tu sax bi Rebî, ser çava. Û silav û rêz ji we hemû re. Ser çava gelekî spas ji bo têkiliya te û pêwendiya te bi me re, tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin, nêrînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin, her wiha tevlî pêşbirka me bibin, ser jimara me 429566. Belê em hatê kilîk dib me re yê siba te bixêr. Siba we bixêr. Siba te jî bixêr. Hûn çawa ne? Wey tu sax û rebî çawa yê? Dema we çawa ye? Gelekî spas cahil ez. Rewşa te çawa ye? Xwedê elhemdullah. Halê we ye? Wallah tu baş bi hema. Ez spasiya vî mijara we xweş dikim û vê pêşberka we jî xweş e. Sehl e îro. Spas xweş xweş e. Ne îro sehl e. Sehl e helbet. Belê te nas kir bersiv? Ehmedê Xanî ye. Ehmedê Xanê. Mişter binivîsînin. Belê cahil ez. Gelekî spas ji te re ji bo beşdarbûna te di mîn nava xêr û xweşiyê de, di her şad û bextewar be. Belê guhdarê me hêja û delal dema spêdeya Hêvî FM jî ber bi dawî ve diçe. Ger hûn bixwazin nerîna xwe derbarê mijarê pêşkêşî me bikin berî ku bibe saet 11 em bernameyê bi dawî bikin. Belê Katya piraniya yan jî tu karî bêje gelek nerîn jî hebûn cudahî di nav wa tune bû wek hebûn digotin ol yan jî bi xalin şaş hatiyê fêmkirin yan jî digot dema em nêzîkî olê xwe bin nêzîkî dînê xwe bin wê tundî kêm bi hinika gotin çareserî jê re têgihiştin e we'î ye. Bi rastî nerînê me giş cihê rêzgirtinê ne û em kêfxweş bûn û xeleka me bêhtir zengîn kirin. Belê û ana têkilîk di bi me re yên bêjin siba te bi xêr. Siba te bi xêr be. Hûn çawa ne? Baş in spas, çawa yî? Walla elhemdulillah rihê we sax be, quwet be ji we re. Wey spas ji te re. Înşallah hûn tim wilo serkeftî bin. Wey tu sax be Rabbî Zoya. Ez teavî min ber telîfonê. Min got baş ana li qitî. Ne? Baş e. Belê gelekî spas ji te re Zoya. Kerem bik. Ez padê cewab min nas nekir bes bereqa wek ê berî niştexwîn Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî. Ji bo mijarê. Yanî Çi sedem in? Sedema wêna yanî zihniyeta receyî kevin yanî mutewaris yanî tiştik adakî ne yanî bûye adetêk bûye çi ino tiştik gelkî bela bûyî di nav me de netîca eqliya kevnî berê yanî me ji ê berê stendiye. Ino yanî zilam ê museytir, iştixalî jê re ye, her tişt ji wî re ye. Ke'enno ew zilam yanî yetesedeq alel mer'a. Yanî çilo yanî xem nake derkev. Yanî ez ê derkevim a xem nake ya îro dernekev. Ke'enno yanî çi wilo bi sedeqe bi miniyet. Ê wî ew her kur a xem nake. Em ne yanî ana kes şixaleyên xelet fêm neke. Ferqa zilam û pîrekê heye. Zilam kare heya melê sibehê li şarayê be. Belê. Pîrek na. Şev daket yanî tirs dikeve dilê mero. Ma mero bi rastî biştexile. Pîrek û zilam ji vê nehkê dinewekevin. Dûr yanî şixulê mero çi ye li şara heya mesel wê de. Şixulê mero xilas mero vedigerin mala xwe. Bes çi yanî wilo exlebê ê giştexilên zilam wilo îstîhsam ino çi ino yanî yetesedeqûn li ser pîrekê. Ino yanî de xem nake wa mafê giyayê dê. Yanî netîca vê teselluta han heyanî ana min di vî qirnê ana de ne hîn em dawa heqê xwe dikin. Yanî ebset jî em hîn dawa bidikêne. Bavê Fadî îştexalî kanî ser ziman xebera wî nayê. Zilamê bexîl. Ez min got ez ê bêjim û bavê Rêzan jî pendik anî min got ez ê bêjim zilamê bexîl. Yanî her tişt li alîkî û zilamê şekakî dilxerab û ê bexîl li alîkî. Her tişt hel jê danîn tê danîn illa ev her du. Wellahil ezîm pîrek in hen ziwan nas dikim hesreta way 500 wereqe ji zilanê wa dibe. Nadin wa zilam nadin wa dibê mam her tiştî tînin malê hûn ê çi bikin ji pera. Yanî ev ez dibê yanî tundiya herî mezin ah ev e. Û yanî wellahil ezîm pîrek in hene tiştik kêmî mala wa tune yî tu dirit nizan tê li çi binere ne seîd in. Dibê hesreta me yî em rajin yanî rajin 10,000 têxin cizdanê xwe em dakin sûkê. Û gogim racê ne jî bi hesab e, bi pel û qelem te çi kir jê û te çi Belê çi sedem in ne Zoya? Evaya sedema bixulbûnê ye. Ew zilam bexîl e. Bes bixulbûn tenê yan xesîsbûn tenê dihêli ku ev. Ev tundiya xesîsbûnê ye. Yanî evaya li ser pîrekê ev tundî heye ev wextêk şensê ye digihê zilam kî xesîs. Û çareseriya wê? Tune, helayê tune. Zilamê xesîs sexî nabe ji min re nebêje. Û ê sexî jî xesîs nabe. Pêr tune bijî, rojek pêr hebe sexî ye. Yanî ev her du çîk nabin. Wekî din tundiya zilam dide yanî li dijî jinê dike mutewaris e. Hela wê tune kaçiya. Helayê tune. Êk dibê bi teweyê û bi muhaderata na. Wê wê sed zilam li wê muhaderê hazir bin û wê di do ji xwe re yanî îstîfadê bibin xwe bixeyirînin yanî ew 98 din na. Wê Ma ew du dojî ne baş e, ew du dojî ne gavik baş e. Ê ne betî e, betî e. Yanî bikûn di nefsa wê saetê di çend pîrek yanî çend pîrek bi gotina yanî bi gotina dicerihin. Yanî ne her yanî ne her tişt lêxistin e. Zilam min hene bi Xwedê zanin bê yanî zanin bê jina xwe çilo tê çûyîn biştexaliyê. Belê. Yanî gelek gelek çîkê tundiyê hene yanî dijî jinê hene. Ez nabêjim pê zilam giş, zilam min hene wellahil ezîm li seadetê digerin kêfê di dilê wê jina xwe kin. Yanî zilam min hene derman in yanî ji birînê re derman in bes kêm in. Û pîrekin jî hene yanî xwîna wî zilamî dikin av. Mero bi demîrê xwe biştaxile me dîtine. Yanî zilam pîrekin jî hene tevî wan xweş e. Yanî wî zilamî ji mala bavê gişê xwe dikin dibê ez û mala bavê xwe xwehê xwe birê xwe tenê. Yanî tiştê ew zilam pê şixulî gişî dike xwarin û ezîme ji mala bavê xwe re. Û wî zilamî mehrûm dike ji ma yanî zilam fedî dike dengê xwe hero li nav cîrana derxe. Û dibê dibê yanî zarê mezin fedî dike jî berde. Yanî li çavê qîzê xwe û layê xwe dimîne heyirî gi berde. Ah ji ber wilo ew pîrekî ja temadî dibi zane nayê berdan û zane ew zilam jî jinkê nayne ser. Yanî ah ew zilam jî tundiyê dike dijî dijî wî ew pîrek tundiyê dike dijî wî zilamî. Yanî Bo jin tundiyê dikî ca. Yanî merov be mîrê xwe biştaxile. Belê. Pîrekin hene wilo ne. Bes seda hela wê çi ye? Bavê Rêzan cayî ser zilman bi iştexaliya û bi teweyê çênabe. Hela yê qewanîn. Yanî uqûbe yanî bi şekil am bi şekil am qanûnik bê danîn. Çi însan yanî teban muxtesîn deynin çi însan dikûn teban dikûn meşakil hatine ber destê wana meşakil hatine ber destê wana xelkê çûyî şikayet kirî û min gotî û êdin gotî û êdin gotî û li ser esasê wan meşakila hilûl bên danîn hilûl wê çi bin qewanîn yanî zilamê wek wek Ewropa yanî zilamê gil jina xwe ew jinik nikare biştan cîrana yê ilmê şirta bike wextê min e çilo ana muxalefa seyarê heyî zilam Hadîsê çê naku muxalifên çê naku di riya din re nare ji bo muxalefê hesabê xwe dikîn muxalif wilo jî qewanîn bê danîn li jina xwe nexi ya ştexaliya jê re ya îhana wêna neke dikûn ah ji ber wa qewanîna nema kare yanî ez dibêgine bi qewanîna bi çê nabe hel nabe yanî ana orpî giyan vê çikê ne ji feraxekê kesî wek wa li jinê xwe nedixist û kes eslen Eid el Mar'a li Amerîka çêbû. Li pîrekê gi çixulîn, hingî çixulîn, gelkî çixulîn û perê wan hindik bûn û derketin got yanî saetê şixulê me kêm bikin û ecara me zêde bikin. Teban jin û zilam bûn û ca hatin kuştin hinek û ca 1907 bû. 1907. Ev ew bû 1907 bû di memelkê dişixulîn û ca dol û Şîkago derketin gelkî muzahara derketin û ca jin hatin kuştin. Û ew Clara ez bê qey îctîmaek çê kir û di 1910 de heştê Adarê bû Eid el-Mer'a. Yanî ji wî çaxî de tundî dijî wana hebû. Yanî êg gelkî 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 tundî li wa bû jinê Ewropiya û Amerîkiya bûn. Û ca teban ji me ji wastan em ji wa elimîn va turiqa. Yanî me me dîtin me dîtin bê çi çîr bû yanî serê jinê xwe digirtin di camê lê dixistin. Yanî ev me dîtin meqati'ê muwesseq. Û ji ber va qewan ji ber vê tundiyê qewanîn derxistin. Belê. Û yanî herê kî hidûdê xwe nas kir. Tiştik min re kaçiya tiştik ji tefahumê xweştir tune. Ana sibehê zilam rabe jina xwe re bê sipa te bixêr û jê xweştir hey. Ji ber xwe ve wê dilê geş bibe wê rabe ehla taştê deyne ber. Û pîrek jî rabe yanî tiştik ji texaliya xweş û ji tefahumê çêtir tune. Ana tu rabe tiştexalîkê jina xwe re bêje ewro giş meeker e. Çima naa? Ji texaliya xweş bêj tê çima a nexweş bêje. Û dûr yanî însan ê pîrek bi tebîa xwe atifî ye. Yanî bi Xwedê ne inu kêm aqil e ne ana hinek hen karin bê bi diştexaliya aqilê jina ne a. Pîrek atifî wextê zilam îştexalîkê xwe jê re bêje bi silûkê xweş tê rab ji mer qehwakê çekên bi hev re vexwin jê xweştir tune. Çima wê çima a nexweş derab çayekê çek. Mine uslûb el emr û terîqa gotinê û terîqa telebê xelet e. Beyna wextê bê meselen tu acizî tune tê rab çêken bi hev re vexwin xweş e. Wilo mero neşîd dibe. Û dûrî dûrî jî bêyî jinê nabe û bêyî zilam nabe. Her du hevdû dike milî Xwedê Teala li ser erdê ev her du çêkirin ji hev re. Belê. A. Belê gelekî spas. Îro gelkî hêja bû. Gelekî spas gotinê te jî gelkî xweş bûn. Gelkî gelkî mijara we xweş bû baş bû ji li heqî min ne li heqa min e got wa heleqê sibê bê êdî bê lê kê ne çêkir. Gelekî spas Zoya ji bo beşdarbûna te têkiliya te bi me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê Hêvî FM, dema spêdeya Hêvî FM jî bi dawî ve çû. Em bi hêvî ne ku îro mijara me ji we re pêşkêş kirin. Gorî razîbûna we bû, gorî dilê we bû û em bi hêvî ne ku çareserî belkî di xalina jê hatin gotin. Em spasiya her kesê îro ku hewl da bi me re biaxive ta ku nerîna xwe pêşkêşî me bike derbarî gelo pirsa me gelo. Çima tundî li civaka me çê dibe, çi rengê tundiyê ne, her wiha çi çareserî di nerîna te dikare pêşkêş bike. Belê em spasiya we dikin guhdarê Hêvî FM kesê ku hewl da ku nerîna xwe pêşkêşî me bike, nerîna we cihê rêzgirtinê ye û her kesek nerînek taybet bê heye, pê heye ew cihê rêzgirtinê ye. Belê guhdarê me me cara dawî pirsa pêşbirka xwe me dubare bikin. Belê pirsa pêşbirka me îro digot Ferhenga Nûbihara Biçûkan kê çêkiriye, kesê ku bersiv nas kir hûn dikarin hûn hew dikarin têkiliyê me re bikin guhdarê me lê hûn dikarin diriya komêntekê ser rûpela me yê Facebook bînin. facebook.com/hêvîfm wêneya pêşbirkê daketiye hûn dikarin diriya komêntekî bersivê pêşkêşî me bikin kesê ku negiya ku îro bi me re biaxive. Belê guhdarê me em ê xatirê xwe ji we bixwazin, ji we dibêjin bi xatirê we û heta spêdeyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê û şahiyê de. Ez bi we re bûm Sîwan Xelîl û hevkara min Nikaçiya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Û her dem. Bi hêvî FM re. Hûn bê hêvî namînin.